Kɔc ke Pulok, kɔc ke Pulok, kɔc ke Pulok acï gääu, kɔc ke Pulok ëbën cɔɔk, kɔc ke Bun Agɔk, ku kɔc ke Pulok akɔr ke bï bɛ̈n. Dhaman cï pɔ̈k, na tɔ̈ wei kɔc ke Pulok, dhaman, dhaman. Dhaman kɔc dhaman ai. Kɔc media, wek acï ke yɔ̈ɔ̈k bä lɔ medan, wek bä rɔm, wek bï thïïr bä lak medan, wek bï tɔ̈ wek thïn thïn. Ku tɔ̈ wek thïn, wek thïn, ke bï wëër mat thïn, bɛ̈n bï screen bï la looi. Lan medan, wek bï thïn, ke screen bï la looi, baden, an ku bä jɔ̈ɔ̈r an da zan, wek bï thɔ̈r. Kɔc medan, na cï yɔ̈ɔ̈k acɔr acien, ke cɔr acien, baden ke cie cï tat. Ku të cï gïn nu cïn nu cïn thïn. Akënë ke wä jiëë ku jɔl aa team manager ëbɛ̈n. Hey, team manager ku jɔl aa wä jiëë. Atɔ̈ tuɔɔk na katɛn. Kɔc daai we cä ke muɔ̈th. Daai daai wek ë kööl paan cɔl Bol Yär. Wɔ nɔŋ wïït dït lɔ rɔt ë kööl ë miŋ kaman ku le la ŋuaat. Kë cɔl Puluk Payam ja Bun Agɔk. Wɔ nɔŋ Aluel Lueek Maŋany, Aluel Lueek Agäu, Maŋany Agäu. Wɔ nɔŋ këdït ë cɔl Cuni Mor Puɔr. Na ye kë liek ke gär ke piny. Thank you so much for watching. It's a Eagle page. Kuan ya. Jiëc ëbɛ̈n, acï luui ëbɛ̈n, të cï kɔc nyuc piny ba duɔ̈n ka bɛ nyuc ku jɔl aa tök ye jɔk. Ke yen, tënë tɔ̈ thïn ke, röndɔ lë bï kakë jɔl lë bï la tɔ̈u kɔ̈u, ku bɔ̈ ku bï kɔc bï riɛɛr, ku na kacë ke. So man, Marif. Wa bor ID Marif. Bo madi. Okay. So, kon ko ja, bro, no, bo barba. So man, awën Sapa, ku jɔl a wun Apollo, ba ku ba cïn ma ba kɔc a juɔt bï ke luɔi. Kɔc ë dak juɔt, bɛ̈ny payam bï na dɔk bɛ̈ny payam bï. Bɛ̈ny payam, ku ba ke mïth kääc ë bɛ̈ny ke bɛ̈ny bɛ̈ny bɛ̈ny, ba ke nyaany ke bɛ̈ny wan bɛ̈ny. Bol liŋ diäk ku jiëc liŋ diäk bä ka kɔɔr ku ŋɛk acie kɔn aŋäth ka ke liɛth ke nyin pom. Yala ku tukul anyuc ke piac bï. Ku ca muɔ̈th, ca muɔ̈th, ca muɔ̈th Mabiöör Col. Malaysia raan ë program yen rëër na nɔŋ kë piac rɔt looi ka la mudani. Min wek wɛ̈t thakeer, wek puɔ̈r yak wek tueŋ ke lueel, a jiɛɛr ke pɛ̈i wek cïn. Yïn ë gɔl, ku raan cï gɔl arëët, kɔc cï media, aa kɔc ke ŋuan ë wacä ke tïŋ ë bɛ̈n, ke yï gɔl, ku jɔl a Marjuu, ku jɔl a tïŋ cɔl ya Malcolm. Wek kɔc cï a gɔl payam, awën chairman, youth, bɛ̈ny ke thukul ku bas, ë thukul akɔt bï ke duɔ̈ɔ̈r ciëën, aa duɔɔŋ aa liu ajuɔ̈ɔ̈r dai. Wek bï ke kääc ëbɛ̈n, aduɔ̈k bï lɔ nyuc. Ajuɛɛr abï thiëëk kɔn bï luk ke kuc guɔ, ayɛn nɔm kɔc dït Manuel acï bɛ̈n ëbɛ̈n, Mundari acï bɛ̈n, aye wël ë ɣau dai yï bï na gɔɔk. Ke Puluk Payam, Mundari acï bɛ̈n, Mukule Malɔu, ku jɔl a Mukule Acuɔth, ke ku ya tɔ̈ yen ë kanitha, akënë bï bɛ̈n ë bɛ̈n. Magɔl Kuɔth, ku jɔl a yïn kɔc gɔm ya cäŋ na. Kanu kɔc kuur tɔ̈, ku jɔl a kɔc kën pan ke nyin. Ku tëde yɔ yïn, Jɔrɔk John. Wek aa cuk loor. Mari Potur. Mari Potur ke Malija. Ija muɔ̈th Malija. Aliap ajama kal pe Zayiko. Yɛn atere pan Aliap. Aliap ka dhie ku luk ater yɛr. Aluel dek ibaraja yen dup pan Aliap bu muk. Bu muk ben pan Aliap. Aluel Judi Magɔt aka cie yic thany ke piny. Bï ja pal ŋa man ë kure. Abï rac cuɛ ajama wek a mi lɔ thik a kac ke. Yen abï ja pal riɛr. Ku na lɔŋ akik aku luel yen mɛn yï we yï wa thiek. Riɛr kɔc puɔth ka dit. Wën baraja mac acu gam ariɛr yen maŋa. Ku yen maŋa. Mɛn, Magɔn Acuɔth, tuŋ kɔth aba, moc këroor, adun roor aye moc nɔm arɛc. Yek ja dhiɛl Judi Magɔn. Dɔŋ adun baai. Aru thiek Malija wan ka jɔ, ka cä ka ja kɛk. Acuɛk ciɛk a jɔ yuiit akal ku ba ke ja dot, ba ka bɛn acuɛk ja ye acuɛk riɛr. Ku Puluk ka Malija. Cä Puluk da gɛi wël. Ku Payam, kë thiɔ̈k ë cɔl Puluk ë, arɛ̈ɛ̈r, ku na gɔ̈k ja bɛ̈n, amɛn ë kë thiɔ̈k ë ka puɔth miɛt arëët. Kë thiɔ̈k ëmɛn, acïn kë man ku thïn, ku acïn raan tuŋ wën bɛ̈n ë kɔc ja wɛl thïn, gal ane raan dëŋ Parac, ku ane raan Puluk mafi. Ane raan ë kɔc kedhie kuluk, Payam ku Payam ane raan den kedhie kuluk, awïc Magɔ̈k. Wek ya jam ëda nɔŋ ŋɔl abɛ̈n la yï bï tɔ̈ ka cï tɔ̈. Na nɔŋ ŋɔl Bor be puɔ̈u ja piɛth bï ja döm, ka ba ja dɔm ɣɔn na walwala. Ai. Ɣɔn na walwala, ɣɔn dɔ Makuaka. Looi bä ku wël ë lɔŋ. Lɔŋ. Amɛn acuëk ciɛk aliap ke, abï ke ja da yïn pesa yï ko. Yöŋ wël dun akï ba lɛ, yöŋ ba lɛ wɛ̈t kɔc daai man ja wël dun akër lɔŋ Ayaŋ, yöŋ piɛth Ayaŋ. Al de, ke ba lɛ ba ja lɛ kɔc daai. Ana jam ma nyaai kërë group, ane raan yï ŋɛk, ane raan yï ŋɛk, wek wɛ̈t ka ciɛk daai. Raan ëbɛ̈n, akɔɔr bï kɔɔr ja looi, ku aliap ëbɛ̈n. Aliap, bï ka jɔkë bï them nhïïm ye Payam riɛɛr, ku ye Payam bï riɛɛr. Ku nyin kan, ke dɔk abï rɔt ja nyuɔɔth. Ku na yï piɔ̈u ye Payam yök riɛɛr aliap wënë. Yen apuɔ̈u. Dot kɔc aa riɛɛr ëmɛn, pesa yï kɔ̈k ku keek ai puɔth ariɔ̈ɔ̈c. Acï piɔ̈ɔ̈th cït yï? Acï puɔth cït Malija ku acï puɔth bï thöŋ ke deŋ ë Parac. Yöŋ dɔ. Ku acï puɔth bï thöŋ ka jɔŋ kër nhom. Mɛn thiɔ̈k jɔ yïn kɔc dööt. An, a kɔc puɔth ka nyiɛc ke kuan ku yï kɔc ë yuiit. Ë puɔn wën ë Parac ka nyiɛc, ku ja puɔn ë Malija, ku puɔn ë Ajɔŋ kër nhom. Yöŋ de. Ka kɔc nyiɛc ke ku ja man yïn cït ajiɛt. Ku kënë bɛ̈n ku luk a tit kɔc piny aba jɔ yom. Ënë bä Malija dï. Cakë kɔc a jäl. Yïn jël le Malija. Hey! Wek ca muɔ̈th kɔc daai Nhialic kën wël ëdɛ wïk, wɔ të la wïïr ë Puluk Payam. Kën ke cɔl Bun Agɔ̈k. Wɔ nɔŋ yï cut ë mɔr puɔ̈r, këdït Magɔn Acuɔ̈th. Wɔ nɔŋ raan ë cɔl Cïn Ajɔŋ Aciëk. Wɔ nɔŋ raan ë cɔl ŋadï ëbɛ̈n. Bun Agɔ̈k ëbɛ̈n, këdït ku ke cɔl Puluk ku bï yï lɔ tiak. Wɔ nɔŋ këdït ë cɔl cut ë mɔr puɔ̈r. Jɔ muɔ̈th, Riɛŋ Jök. Këdït ë cɔl Gɔ̈c Anyaŋ, Matiŋ Bor, jɔ muɔ̈th mɛnh Malël. Gɔ̈c Anyaŋ. Nɔŋ raan ë cɔl Tɛn Tɛn. Aywa. Dï ŋadï ëbɛ̈n, Bun Agɔ̈k ëbɛ̈n. Tɔ thïn, tɔ thïn, ma Dhoŋ Rɔɔk Madiŋ Juba, Dhoŋ Rɔɔk Anyaŋ. Wɔ tɔ live pan cɔl Guɔl Yär. Ca muɔ̈th Tɛn Tɛn. Peter Tu. Kɔc daai ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈th, ai clear, gärkë piny ajamana. Ca muɔ̈th. Ca muɔ̈th raan dït ë cɔl Makër Gut Akɔ̈l. Wɔ tɔ wala yan cɔl am live, Majur Biar. Thank you so much for watching Pathuyith page. Commentator Mingi. Bye, bano. Wɔ bï jɔ ba yök ajamana. Wɔ kɔɔr kë cɔl Puluk. Jɔ muɔ̈th Ayɔm, jɔ muɔ̈th Ayɔm Deŋ Thii. Thank you so much, brother. Jɔ lek kë cɔl Gɔ̈c Anyaŋ. Kɔc daai Madiŋ Bor. Madiŋ Bor, Madiŋ Bor, Jɔŋlei Madiŋ Bor. Wɔ tɔ Guɔl Yär aŋuat. Yïn ë cɔl Guɔl Yär anɔŋ yï raan ë cɔl Puluk Payam. Nɔŋ raan ë cɔl Ton Ton Thoŋgi. Wɔ nɔŋ Thoŋgi, Thoŋgi Agäu. Wɔ nɔŋ raan ë cɔl Mayɔm Riääk. Wɔ nɔŋ raan ë cɔl Akol Diäk. Jabeth Amingi. Commentator Amingi. Ca muɔ̈th Jacob Kuɔl. Ca muɔ̈th Tuŋ Majöŋ Ajaŋ. Ca muɔ̈th Makuei. William Garaŋ. Ca muɔ̈th këdït ë cɔl Thank you so much, Mariar Gai. Judy Kuɔl, mɛnh mɛnh. Ca muɔ̈th Gut Akɔ̈l. Kë Gut Akɔ̈l. Acie këde. Akuɔi. Ca muɔ̈th raan ë cɔl Diŋ, cɔl Diŋ. Committee de Miŋdi. Ca muɔ̈ɔ̈th aba leel mɛnh malën. Ca muɔ̈ɔ̈th Nhial Kɔn Cau. Pan USA, Washington DC. Wala wïn Washington. Bɛ̈ny. Aluaŋ cïn Puluk Agäu, acï Puluk këde geer wala cïn? Acï Puluk cï këde geer. Ke kɔc Puluk abɔ̈ mɛn, acak cɔl microphone, acak yuɔp telephone. Acï gam ke cïn yɔc. Ayï ke tïŋ abac, ke thïn, ku looi abac ba. Kë ba lueel ke bɛ̈ny ke ba ja jam. Kɔc daai anɔŋ request ayï lueel, microphone awɔ ba cïk ye rëët. Wɔ cie piŋ kë lueel. Ku wɛl thok amath alɛ. Ka bɛ̈n medan yic. Cam bï ke thok awɛl kɔc kuc bï ya kɔc kuc ye piŋ. Paan Puluk anɔŋ dhɛ̈ŋ dït ke ka nyic, paan kɔc daai ëbɛ̈n Puluk anɔŋ dhɛ̈ŋ dït ke. Dhɛ̈ŋ Puluk bï ke muɔc ëbɛ̈n ka nɔŋ dhɛ̈ŋ bï ke tɔ̈u ke bï tɔŋ dït ba ja tit. Taban, lɔŋ, dhɛ̈ŋ Puluk bï ke muɔc. Na cï kɔc kun akɔk jam ayen, acïn kë dït luel ku, bï kɔc kɔ̈k bï ke rɛc. Wok acïn mushkila. Ajam wok acï yuɛl ke cɔc ajuɔk. Ai luel sometime acut mo kɔt mo nyinden. Ke jam acï ke yuɛl wok ka rɛɛr ke cï yuɛl. So ku dhɛ̈ŋ kɔ̈k ka ba ja lɛm ke muɔc kɔc kɔ̈k atɔ̈. Raan cuk ke puɔl, awalec. Ku cɔp ë thiëk den, ku cɔp a, ku den cï bɛ̈n medan ë ken ke raan cɔk en puɔl ɣɛn. Yen ë bɛ̈n. Ku kɔc ka yuku puɔl, la lë bï rëër, të cï kɔc kun akɔk jam akɔc ke, ka cï yuɛl. Okay. Yo, wɛ̈t wïc ba jäl ë kɔc wë yïn piny nɔm. Kɔc daai piny nɔm bɛ̈n, yen, ayuku nhiaar, wït kan, abï wït dɔ̈ɔ̈r, kamdɛn kɔc bun agɔk. Ku yen, cï mën kɔc thuur, aya nhiaar ba page ken ba ke share, tɔŋ kɔc kɔ̈k ku ba daai, because culture ka ka yuku nhiaar, masawa ta Junub Sudan, ya, state de wït, an ni kedhie, ke yen wek acuk kek loor ba daai, ë dhaman kan, raan 15, yen awic kën medan ë cïmɛn. So dhaman kënë, maybe na ë thaa 12 alë wala thaa 1, wït ɛn ë cï kɔc. Okay. So yen kek lɛ̈k wek ɛn. Thank you so much. Too late. Gäräŋ yïn raan töŋ, Jɔŋlei. Ba kɔc ba ke muɔ̈ɔ̈th ku ja ku piɛth wït aba bɛ̈n ë kööl ka yïn tɔ̈ Goliath ënë. Yen bï kɔc ka Aweriar, kɔc ke Jɔŋlei, tɔ̈ tuŋ thok kedhie, tɔ̈ në Juba, tɔ̈ Bor, tɔ̈ në Yirol. Wek cak muɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kë tɔ̈ ëkööl ë Puluk Payam, kënë Bun Agɔk kek ayuɛl. Wïtdɛn ë döör ë kamden pan Aliap. Ku ɣɛn adöt ënɔn ë döt ënɔn cï riɛt ën pan Aliap döt ënɔn. Ku na tɛ̈n ëkööl, ke ka lë bä ke muɔ̈th rin ke Jɔŋlei. Ku ya raan ë Jɔŋlei. Na cï raan ë Jɔŋlei cï bï daai, ka bï daai döör, ku wïr thok döör. Ku be Bun Agɔk dhuk yɔm de döör, ku dhuk döör. Döör ën ke tɔ̈ thïn wedhie. Ayäŋ kën ayäŋ Mïrïïr, pan Aliap kën Mïrïïr, Bun Agɔk ke Mïrïïr, Puluk Payam Mïrïïr. Na ye raan tɔ̈ tuŋ thok, ku daai ke Mïrïïr, kuɔn apiɛth, ku diëk wël tɛ̈u thïn. Yen abɛ̈k ënë. Thank you. Bar, bar, bar. Ni jam, oi. Abɔ̈ bɔm kai. Wek ku rïïr kɔc. Atök. Kɔc yuko. Mano. Ŋɔŋ. Akɔc kero ŋɔŋ kɔc yuko. Yɔŋ wek yïn wek kuro kɔc juëc. Ŋɔŋ athok medan jɔk ke them jɔk aje nyuja. Ma kek telefonat ken ka thiɔ̈k kɔc. Acie mec kɔc na kɔc nɔm kamerat mec. Ka lu ke cuɔl bï la tɔ̈ raun. Kek ya thiɔ̈k kɔc. Kɔc ke them jɔk, kɔc ke them jɔk kɔc ja. Kɔc ke them da jɔk kɔc da. Kɔc aje wïc ke yï daai rïïr raan. Kalas, ka bï ya mec. Kë diɛl luɛɛl yïn bɛ̈ny Kuɔl. Ana jam ke kɔc tïŋ. Lakin anɔŋ kë ye ku kuɔc thïn tɛ̈n abɛ̈ny. Yen wek kɔc kuur, wek anɔŋ yic kɔc bï ne ku wääc. Ke piny nɔm, wääc ke baai, abï baai. Ku yen ë dɔm ë bï raan bɛ̈n daai rɔt tɔ̈u de, rɔt tɔ̈u de nɔm. Yïn tiɛɛŋ ë jɔl ke yï dac tiɛɛŋ. Ë bä kɛ̈i dït. Wek anɔŋ kɔc raan bä bɛ̈n. Akul adï. Raan juëc ë pïïr, yïn abë kuc, abë kuc kën aliu thïn. Ee yï tääu të wën bä ka defend. Wën ben a miɛt kɔc. Ëlë bä. Thank you. So kënë ka lek ɛn ë wek. Makur kadi. Wa nɔn a töŋ radio. Abï looi, abï looi, abï looi Malual. Kɔc daai bei, ajam ayen, makarapon cï tɔ̈ thok, medan acïnë, o kɔŋ nïm arëët. Ke yen akɔ̈r bï makarapon thiɔ̈k, ku duɔn ner ma bï wël, ku wël kënë tɛ̈n, ku wël kënë tɛ̈n. So kɔc piŋ outside, ku ja kɔc tɔ̈ within South Sudan, aye mic thiɔ̈k, ke riau nïm. Ca muɔ̈th, Jar Thuc. Kɔc Puluk, kɔc Puluk wok aa tëde keek. Kënë biäk ënë kär ba lueel. Wɛ̈t apananin, ka cï wek lueel ya bï bɛ̈n, makarapon tök tɛ̈n, buk ke dhil gam before commissioner. Ke yen kënë abï dhil Kɔc daai we cä ke muɔ̈th, Puluk payam kënë ke cɔl Bun Agɔk. Ku nɔŋ karasi, ka bï pal karasi ke rou tɛ̈n wala karasi ke diäk. Daai ke dɔ̈ɔ̈r, luɔi ke share, luɔi play ke page, luɔi ke follow. Watit, Puluk, wacï bɛ̈n ku abï la tiak. Yen anɔŋ kɔc ajuɔ̈ɔ̈th tɔ̈, ka mac ke kursi tɛ̈n bï nyuc tɛ̈n. Kë rëëc kɔc Puluk, kɔc Puluk aa gau. Kën ba da bɛ̈n, daman Puluk atit tɔ̈ mɔr puɔ̈r. Kɔc Puluk aa gau. Jɔn Atubuɔi cï piŋ acï bɛ̈n, ku ayï Lual Duɔ̈ɔ̈r Awur Juk, muɔ̈th panan. Oh, ku ka cï kɔ̈r kursi de. Ca muɔ̈th Atem. Ka cï kursi de kɔc ka juɛɛr. Na ye raan bɔ̈ kursi de, ka lɔ ba thar mit. Karasi ka cï kɔ̈r bï liap. Kɔc Bun Agɔk anɔŋ ya Luelek Maŋany, Luelek Agäu, ca muɔ̈th PK, Kueny Nyuɔn. How long to go? Just only some few minutes, ku buk la tiak. Kɔc daai Madiŋ Bor, we cä ke muɔ̈th, wɔ tɔ̈ Guɔl ë Raŋuaat, pandit Aliap. Kɔc daai Juba, nath bï tɛ̈ Juba City, nath bï tɛ̈ Uganda, Kampala, Nairobi. Kɔc daai South Sudan, daai ke dɔ̈ɔ̈r, kɔc daai Rumbek, gɛ̈t daai yïn thïn, ba lueel. Ca muɔ̈th Makur. Eba. Bï tɔ̈. Puluko. Waka. Waka. Kila. Wɔ nɔŋ däŋ yic Parac. Ca muɔ̈th Kuɔl Samuel, Kuɔl Sam. David Col, ca muɔ̈th. Ca muɔ̈th Akɔi. Ca muɔ̈th raan daai. Ca muɔ̈th Mawɛi Samuel. Bun Agɔk anɔŋ Luelek Agäu, ku jɔl raan cɔl Däŋ ë Parac, ku röt thii kɔ̈k gäk ë miŋi. Raan thii ë gäk. Jal luel thok Biɔŋ Lual Kuur. Hey. Hey. Ha? Aguɔc. Kɔr bï dɔ jamic. Kënë dɔ. Kɔr bï dɔ ka thalic bï yuiir wala cï bï yuiir kɔr jamic. Yuɔp. Ka mat gawɛ. Kën yuɔp. Ka yuɔp, ku ke ja nyaŋ ma. Amar cï bɔ. La nyuɔc ke mankuru ke guai. Ha? La nyuɔc ke. Ha? Thank you. Abu Jamal, ya kɔl Mary. Gïn akɔp gɔl ya jamana. Kë ye cɔl Puluk Payam ala cil. Ë thiɔ̈k. Wun Agɔɔk ëbɛ̈n ë thɛɛr, what is Puluk? Oi, Magai Dagi Parai. Kɔl, ala kɔl abu ruɛɛr. Joy Malik. Ka wic jabɛ. Puluk ke jal acil. Oi Malik. Oi Malik. Malik, Malik Bader. Malik Bader. Ye ya dagda. Bara Maduk. Maduk bar baŋ. Yïn ye ŋa Maduk? Ani ke cɔl Dien Ciël. Dien Ciël ke yï, yï dɔn thɛɛr, ka yï raan de kɔc dɔm. Raan thoŋ tul, köl ayaŋ nɔŋ la guk. Yo, dɔn. Na cie nyuc ë bärany. Raan thoŋ atɔ̈ baai cie ben. Ye raan dï noi. Malik Bader acöŋ kënë. Kɔc tai Puluk ë ja bɛ̈n. Na cï Puluk bɛ̈n ke wɔ la tiɛk. Buk lueel wɔ tɔ̈ paan ë cɔl Guɔlyar. Jɔ muɔ̈ɔ̈th madït. Ŋɛk diɛ̈r kë wël lëlëlë. Kɔc daai we cä ke muɔ̈ɔ̈th. Yïdït bɛ̈n Aliap, Juɔŋ acï raan Bun Agɔ̈k, Juɔŋ raan dɔ̈ɔ̈r. Puluk Payam ë jäl acil. Juɔŋ ë Malik raan, Puluk raan dɔ̈ɔ̈r. Juɔŋ, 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 kïn ma Juɔŋ ɣɔc Malik. Maluny Pader. Ŋɛk ë diɛ̈r kë wël lëlëlë wën ë man thok. Akɔɔl, akɔɔl, akɔɔl ë gɔl, akɔɔl ë bɛ̈n, akɔɔl ë bɛ̈n. Ku tai, ku tai, yak tai döör, wɔ tɔ̈ paan cɔl Guɔlyar. Na ya lueel miŋ gɛp la tiɛk bädïn. Nɔn thok ke thaa wun ë ka kï ba daai yïr dɔ̈ɔ̈r. Ku daai Juba, ku daai Nimule, ku daai pan cɔl Uganda, Baria, Kum, Zuri, Sana, ku jama Matule ya Mukuba. Ku ja lueel Arabi badin. Ku cie jam ë thoŋ Muɔnyjäŋ. Na bï tɛ̈ɛ̈r Mundari. Dalu ŋɔŋɔ dufra. Ja muɔ̈th ke kei man abat. Këdït ë cɔl Aɣɔc Thɔn Deŋ Makuak Juba. Këdït ë cɔl Luɛnh Ɣer Cöŋ Yuɔl Madiŋ Bor. Kun Këlei Madiŋ Bor. Batai Buɔl Wal, këdït ë cɔl Machar Ɣöt paan Queensland. How are you? Thiäŋ pan Aliap. Cudi Magɔt abï wïc ke raan ë cɔl Deŋ Ŋic Parac. Kë wël liɛl liɛl ë ɣön ë man thok. Bï cɔl Ɣɔc Thɔn Deŋ Makuak. Hey. Ɣɔc Thɔn Deŋ Makuak riɛl akuna. Ee wïr ɣɔn en kɔc koor, kɔc acie ba wïr man Deŋ Makuak. Maŋɔr thɛɛr pan Malek. Hey. Deŋ Makuak. Daai Juba. Riëc cɔl Marial abë thou Juba. Nyar jur Malek mo pan Juba. Batai bɛ̈n we cä ke muɔ̈th. Ŋɛk ë diɛ̈r ke wël lel ɣön ë man thok. Wɔ nɔŋ Aluek Luek, Aluek Luek, Aluek Luek Maŋany Agäu puɔny ciëk. Kuandiɛ̈. Yïn acie be ca yök. Yïn acie be yök. Akɔ̈ apiɛth. Alo. Ye puluk jabani. Ee wëër. Wëër an tök yïn acak yök, mïth aca yök. Thank you. Puluk election. Ee, kuandiɛ̈. Cï baba. Kudual. Wo piɛth. Wo piɛth. Okay. Puluk kan ja bɛ̈n. Aca dor ai. Puluk election. Puluk payam election. Cudi Magɔn acuɔth aba wei wenyin, gɛɛr yun ma bï gïr. Lo gɛɛr ma bï gïr. Lakin ënë ma bï këlë ma cɔɔc. Cä nya jɔŋ aciëk atɔ̈ yäl. Ee këdït ë cɔl Puluk payam bɛ̈n kënë kë cɔl Bun Agɔk. Bun Agɔk ë Puluk. Ayï cɔɔr ku tɔ̈ Bun Agɔk yïn wiɛ̈r cï raan pën. Yï miŋ ayï mony dït cï dhiɔp ë bän ë Puluk payam awiɛ̈r. Ya wun ka cï ya wun ka moyë. Cä nya jɔŋ aciëk atɔ̈u. Puluk election. Puluk ëbɛ̈n. Ai clear gär ke piny, kɔc daai ëbën. Ee, kuandiɛ̈. Puluk payam election. Puluk payam. Cïta! Cïta! Cï yïn bɛ̈n! Cï yïn bɛ̈n! Ee, cïta! Puluk payam. Yak luɔi ciëër ya jamana, Puluk jɔl atiak. Puluk payam. Puluk payam. Puluk payam. Kɔc nɔ ke tiɔr ë pan Guaar Ajaŋ Mapuɔ̈rdït. Ëwlo yic. Thɔn Makur. Thɔn Makur Mayam Riɛl. Kɔc nɔ ke tiɔr ë pan Guaar. Wël ja cuɔth. Wël ja cuɔth. English. Bɛ̈n Puluk. Kɔc nɔ ke tiɔr ë pan Guaar Ajaŋ Mapuɔ̈rdït. Jaŋ Mapuɔ̈r Madiŋ Bor. Wël ja cuɔth. Awɔ duɔn nɔ ke diɔ̈r ë pan Guaar. Ca bɛ̈n Puluk payam. Wël ja cuɔth. Hey, hey, yala. Dulei. Dulei. Cïta. Cï tɔŋ gam. Ya lɛ̈k wek kë wek kɔc baai. Ku ka bï dai dai nɔŋ baai ëköölë. Raan nɔŋ guɔl yɛn. Aba jal nyuc apath. Raan nɔŋ guɔl yɛn. Ai. Yï wït gal ayuɔm ka cï wït, wït aba gɔl min lɔ ku min lɔ bï ka kek aye bï riëëc dïït ke. Ku yïn dhɛ̈ŋ dï ke jiëë cuɔp thïn. Wït aba gɔl ya walic. Aba gɔl awalic. Ku aba gɔl, aba gɔl awalic. Ku aba gɔl ŋadi. Cudi. Peter Makur. Peter Makur. Peter Makur. Ku aba gɔl Adun Loi. Ku aba gɔl Maluaŋ Gɛrɛŋ. Yïn aniök bï ye nɔ̈k adï bun Agɔk, ka cieta. Wït aya kë le yöŋ akɔc cäk bï aka guɔ nyic thok. Ku në lɔr Madöŋ ala yïn ready. Nɔŋ Madöŋ taka. Kɛc dït atɔ̈ tï kɛc ya ja kɛn ka yuɔm. Ee wën Malëŋ bɔ̈. Taku dït ayuɔm, taku dït. Dɔ̈ɔ̈r ala ciël ke cɔl Pul Payam. Jɔm Riak kën cɔny Ajɔŋ aciëk. Jɔm Riak. Cɔny Ajuɔŋ. Guɔl yɛn ya jamana. Guɔl yɛn. Pul Payam. Pul Payam. Ë jɔ bɛ̈n. Ë jɔ lu. Kɔc dan ë wɔ cï ba riääk, ë jɔ lɔ cil. Rɛn, abɔ̈ bei. Ku nɔŋ yic. Abɔ̈ bei also. Ku yïn tënɔ. Nairobi, and I came from Bor. Në bɔ̈ Bor. Ai clear kar ke piny. Wabɔ, wabɔ. Kalas, ke ku buk loi thïn yic. Ai, daman kë tök. Bɛ̈n. Wek kɔc security bɛ̈n, wek akɔ̈l bä röt thiaai piny. Medan ë kënë wën. Ɣok aa ca yɔm atek acuk geer. Ke yï referee acuk geer. Raan de piny. Ku cïn raan ya Awerial, cïn raan Bun Agɔk, ku ja thuk, yen bï kum. Ku ka cïn raan bɛ̈i, for example, yen ka bï ŋadï ka bɛ̈i bï kum. Yen ka bï nyuɔ̈th ka bɛ̈i bï kum. Yen ëmɛn, dhaman nyuɔ̈th acï thiɔ̈k, wït akɔ̈r bï lim thok. Na kɔ̈r bï lim thok. Na ca gääu, na ca gääu, ke yïn bï tël medan. Alo, alo, daman ka. War, war, joŋru. Gol de Mabiei, Kol Agok. Kɔc Jonglei State abɛ̈n ya ke kɔc Bor. Joŋru. Badia. Kol Agok. Gol de Mabiei. Joŋru. Yalla ke wei. Ayen, ayen, wek aje gɔl, kënë, ajuɛɛr acï piɔ̈ɔ̈th wek kɔc kac wedhie, akur dak röt këde. Ada thun, ada thun thok lɔŋ, thok lɔŋ, ake ka kɔc jɔk, so kɔc rin kuma ka cuk ke loor, Honorable Commissioner, ku jɔl ama cï dït, ku jɔl a kɔc ë jiëc, wek acuk ke loor, ku ma cam cï wedhie, ku kɔc rin Nhialic, wek acuk ke loor, akur bär cuɔt ciëën, rɛ̈t ku wek lääu, kɔc media. Kɔc media, wek anɔŋ jam ke kɔc, wek yen akɔc ke bäk tuur apuɔth, wek acï juëc, wek akɔc döŋ nyin. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ye nyuc ke thiëëk koor, ku wek ëmën wek acï thiëëk ai. Pïth ayuku, ku jɔl a nyar duur, ku alia bär kony. Ayen ai, dhaman cï wok ajɔ kɔc la, commissioner jam ayen bäny wut kënë wut, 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 nɔŋ youth, kek akaar ke bï bɛ̈n tën, bï cuɔɔr kɛn däŋ. Kɔc lɔŋ Abuna Gɔk acï bɛ̈n, amukthul bï puluk, wek acï kueek. Anɔŋ raan ë mukthul, bäny wut kerou, puluk akɔr kueek ku jam riir kɔ̈k. Awek aga, awek aga, awek bäny wut kë dak bɛ̈n. Adak bɛ̈n, dak bɛ̈n. Kënë rou, wok akɔr jɔŋ adï bï thiɔ̈k, akɔr, bäny wut ka, bäny wut ka, commissioner ka kɔc. Ada bäny wut, bäny wut awek atiɛt kek. Now, ë dït cï bum adï cï bɛ̈n, në dhaman thïn kan, wok ënë ca liap wai pakal cï yɛn pursa, ku team manager kek acï ready. Ënë dhaman tëkë jɛ, ku cï bäny wut cï bɛ̈n, cï min cän wut tïŋ we bäny wut, ke pursa thïn kan aba yɛn, bï Madiŋ, kënë raan mukthul yï dït, bï commissioner, bï cɔɔl, because kënë a special thing, is direct person to call the commissioner for official opening. So you are most welcome. Kɔc cï guiir bɛ̈n wek acï ke loor, Honorable Commissioner Simon John Gɛɛr, ku jɔl a kɔc cï guiir bɛ̈n, wek acä ke muɔ̈th ëbɛ̈n thiɔ̈k bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. Kän aa yäŋ dɔ̈ɔ̈r, ku akɔ̈l cïn ë cuɔl. Kɛn wek ee bɛ̈n tën wek kɔc thiɔ̈k, wek kɔc ë bäny wut. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ke liu araköl, lakin anɔŋ käk ë cä ke lueel araköl. Ke ye bäny wut, yen akääc röt thiëëk ku nhïïm, ke cïn raan thïn ë be lueŋ medan ë bac pei, ke cïn raan cä looi. Ee raan cä loony tëthiin ka bï ya yiëk adak thöl, ba dak thöl bï ja bɛ̈ɛ̈i kuɔɔr bï ja yiëk free. Lakin të le raan du të le yen jäl, du be bɛ̈n medan yic, ke ku yok kën ku cɔk be nyaai en raan ë duɔ̈k go bï be thiëc alë. Ayäŋ kënë acï kɔc dït bɛ̈n thïn, ku acï kɔc kɔ̈k ɣään kɔ̈k, acï ke bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. Kën aa wek bäny wut ka cän ke kënë dɛɛr wek yiëk. Ku jɔl a bäny yic abap cï mën Maun Athulɛt, ku jɔl a raan cït mën a wan ë caba. Wo kɔc pen acä yɔn medan ë bac. La yïn raan yup kɔ̈u, wala la yïn raan boot, wala la yïn raan lɔ̈k adï acä lɔ medan yic. Të la yïn medan yic, ku cä yï luel athaar de raan pen, ke yïn ka bï guɔ̈p jäl yɔc ëtök ke ni thaar cïn raan pen. Ke kan, akɔ̈l ë dït, ku akɔ̈l bï kɔc nɔ̈k abɛ cuɔt abɛ tëthiin koor. Aa löŋ kë ka kɔc bï ke kuany cök. Kɔc kaman, wek bäny wut, akɔ̈l bï kɔc aa ciët kɔ̈th. Të cïn ŋɛk lony, ku cï kɔc thuk yuit, ke raan abɔ̈ tawali wɛ̈t akɔ̈l. Ke en, ee Gabriel Madon Ayuɔm ka bɛ cɔl ku bï commissioner bï cɔl, because Gabriel ke raan bɛ yuit muk lɔŋ ë Lake State. Ke Gabriel yen bɛ̈n ba Simon jɔ ku cɔl. Taban, cä lec buk, chairman ta wärë röt, Southern County, kë cï buk lueel ë tëde. Ɛn ku jɔl rɔt, ka kënë allow bɛ lɔ puɔɔr, ke mony yic alë ba dɔm. Në mony ciëk jɔl rɔt, ku lony duön bï lɔ tuk, au bï ŋu lɔ looi ka dɔm, cïŋ bä le. Kënë ka bï luui thïn. So akɔ̈l acï dït, ë commissioner ka bɛ cɔɔl, ku yïn bï liep thok, ku yɔn honorable commissioner, you're welcome, ë yïn awɛɛr bï liep thok ke peace. Dït cï bɛ̈i wac. Kalam bɛ̈n ye nɔm thïn bï kan lueel ke yen la bï ta liak, wën liak bɛ̈n, wën dït aliak bɛ̈n, wën wën dɛn. Okay, before Honorable Commissioner, ke ba jadid ke bɛ̈n midan ë jëmël ke cï Honorable kan yɛn fursa. Rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn jur cɔl Aliap, ca dhuk alɛɛc dït göök, kë cï wek wenhïïm kuur tɛ̈n midan yic ba yïïth. Kë lɛ̈k week, wek aa yuɛ̈ɛ̈t dɔ̈ɔ̈r ë Nhialic, bï yïïthduön bï thiöök dɔ̈ɔ̈r ë Nhialic. Yen ee kë lɛ̈k week ë kënë, wɛ̈ɛ̈tdiɛ̈ kan, wek kɔc cie wedhie kulu. Ma pɛth abï jɔ bɛ̈n, ku këde jɔ bɛ̈n lueel ku thiöök. Ku liep nɔm. Ya, kënë ma jadid ya John Juma kë thiɔ̈k cï jam ëtɛ̈ɛ̈n, Honorable Commissioner, Special Military ka bï bɛ̈n. Ya, Honorable Commissioner, mɛn ë ka lip bï thok. Jɔl majority. Ɣok acï kɔɔr ë kɔc juëc tɔ̈ medan yic. Athäär de tɔ̈ tɛ̈në ajuëc. Atɔ̈ 1 to 2, ku cï raan kɔɔr medan yic ëtɛ̈n. Intellectual, kɔc musakafin, aa ɣok aa yup rac. Kɔc röt bï mat muwatinin yic, ke cï këde looi ke pɛ̈i, ë ka ye rac yen wïïk. Ke intellectual nyuɔɔth piny ku daai yïn piny. Ku yïn acï rɔt jɔt bä rɔt mat kɔc kuiic, ku yïn acï rɔt jɔt bä riëëŋ medan yic. Wek bäny wuɔt, cïn ke wek kä. Kɔc kɔ̈k. Bäk bɛ̈n alɔŋ, bäk lɔŋ, bäk lɔŋ. Aye ke wek käk. Wek aa tɔ̈ sijin yic mɛn kɔc yök ëtɛ̈n. Wek aa ke mac. Yuit kan, acie kën Aliap ke pɛ̈i. Acie Aliap ka ke pɛ̈i. Mundari acï bɛ̈n, Bor acï bɛ̈n, Tuɔt acï bɛ̈n, Jaŋ acï bɛ̈n, atɔ̈ tɛ̈n bɛ̈n. Bï yuit kan, kan acïn Agɔk looi thïn. Ba Agɔk looi thïn, bï raan puɔ̈nde bï bɛ̈ɛ̈i kɔc yiic. Ku bï raan puɔ̈nde ë raan ayök ke. Puɔ̈ndun ka dɔm wok. Yuit ya, ee tei, wek anɔŋ kuɛth kɔ̈k ke cï bɛ̈n. Ku kuɛth kɔ̈k, ee yuit ke bï ke ya kɔɔr bï yuit. Lakin ë jɔ wek ë jɔt ëbɛ̈n, bï yuit raan 15 ë tɔŋ bï lök ka kuɛɛi. Ke kɔc kɔ̈k, Aliap kɔ̈k, ku Cïc kɔ̈k, ku Bor kɔ̈k, bï ke yuit yök. So yuit ee kënë raan ëbɛ̈n, tɛ̈kï yuit we bäny wuɔt. Bï kuat, të yen akɔ̈l cï jai cuɔl, o ka kɔ̈l ke jai cuɔl ku cï yen tuɔɔc. Të loi wek kënë apath, ke cïn awuɔɔu, ka cï wok ë dɔ̈ thiɔ̈k thok. Ku na nɔŋ awuɔɔu, ka buk dɔ̈ thiɔ̈k thok. Ku të wek yuit, dɔ̈ ba luaath kïn, anɔŋ kë la looi tëtui ye cɔl ke marba, aca thiɔ̈k thok. Kɔc bï jai yuit, aa kɔc cï röt thɔn. Ke marba ë liu tɛ̈n ë guɔ liɛr. Anɔŋ të bï raan la looi thïn, ke bï la looi ka wuɔt yic. Kɔc jɔl a yuit wuɔt yic. So kɔc ke marba kɔc pöi röt tɛ̈n, kɔc röt la kɔc wut yic. Kënë Medina, ë pan piny, ë kë cï organize, wala kë cï juëër, ë ke yen bɛ̈n thïn. Ë ke marba thiɔ̈k. Wek, na ba la nyuc kɔc kuɔn nïïm. Bï raan a bɛ̈ bei, raan cïn ateer. Yuit kan ë na nïïm. Ku yuit cïn a nïïm, acie ë rëër wën thɛɛr kɔc cï ke guɔ̈t. Aguɔ ŋɛk bei ka cï bï nyic ake ŋɛk, ke ŋuɛ̈t ke ŋɛk. Ku cïn ateer tani. Ke wek majoros, asakër ka juëc, ku manazamin ke, cït yï raan muk ke dɔm, raan muk ke wan ëër, ye raan ŋu? Anyiɛɛi, kɔc ëbɛ̈n, ada thɔn abac, aye rou. Thɔn töŋ bï lɔ̈k tɛ̈n, ku thɔn töŋ rɔt apuk. Ku na cï thök ke nhïïm, ka da thɔn ë ka nyuc. Ku anɔŋ të cïn leŋ jat thïn ke kɔc juëcken ka lɔ dak thon bɛ̈ɛ̈i, ë ke kɔc kë. Acïn adak thon juëc kɔkɔr kok tani. Ku adak thon bï juëc lë, ku tïŋ kok kɔc juëc, ɣok aa kɔc mac. Ɣok aa kɔc dɔm ku mac kok. Ee wïïtduɔ̈n acï liep thok, wïït kënë ee wïït ë dɔ̈ɔ̈r. Thank you so much, Commissioner. Commissioner. Matar yïn ŋö? Cata. Kɔc daai ë wïït dït Pul Payam. Kën Bun Agɔk. Pul Payam aŋɔ̈r. Raan jam, commissioner ke jam. Martin. Cata. Cata. Cï wïït ŋö ŋa Cata? Cäŋ Maŋuak. Ë Cäŋ Maŋuak. Mɛnh Pul Payam. Cäŋ Maŋuak. Cäŋ Maŋuak. Aa clear gär ke piny kɔc daai, we cä muth. Cäŋ Maŋuak. Awok wek abï diɛr. Awok abï diɛr. Aluel ka ma jɔn awok amac, awok amac acï rɔt bɛ lɔ kuɔɔr abac ke rɔt tuk. Amï tuŋ tuŋ cä kuan abï lɔ. Amënë mɛ̈t ya wun lɛ̈k wek abuk cɔl wek. Anɔŋ rɔt kɔr mɛ̈t ya. Wɛ̈t ë thok, ë thok. Cata. Yïn acath dun adï, raan dï, acath acä gam. Kë ya ŋëm kï tɔŋ cäk. Anɔŋ raan ye cɔl cäk. Cäŋ de duri. Cäŋ den ŋam. Ke jï cɔl cäk. Yï ma gɔn kɔ̈k dɔ looi. Yï ma gɔn kɔ̈k dɔ looi. Ke cäŋ cäk, abï a cäk. Maltën. Ee kë liɛc wok. Wek ŋa cï dɔ, cï Bun Agɔk bɛ̈i? Ŋuac. Ŋuac Awuur ke bɛ̈i raan pan Bun Agɔk. Network is too bad here, guys. Referee. Minute ke referee ke jak bɛ kɔc ke ayuc. Ɛn cɔl Daniel Garaŋ, cɔl Garaŋ Akuɔc, raan Jɔŋlei. Ya, raan Pul Payam tɔ̈ tëmec. Ba jam piŋ thïn tɔŋ akam, akam. Ye raan Bun Agɔk tɔ̈ tëmec, ye wïït duɔ̈n akuɔm, ɛn raan Jɔŋlei. Ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Ku wïït bä kum, ku Nhialic abï lɔ bï cien bï cï la. Ku tɛ̈ awä piɔ̈ɔ̈th piny kɔc Bun Awiɛr tɔ̈. Minute cak bɛ̈ɛ̈i bei, ai minute ke diäk, ke ka ya ka wïït. So na cï, akuc kɔc wun kɔc kɔ̈k acï wïït ke yï cuai ke cï röt nɔ̈k. Ka tïŋ raan wun ke mëdöŋ wun ke, mëdöŋ wun ke, kɔc ka cï röt nɔ̈k. Yen ke ya löŋ wïït. Wïït acie kum acie dan amɛn, lakin wïït aye tïŋ kɔc wun. So kënë, tɔ̈ tëmec, wala tɔ̈ tëthiɔ̈k, ke wïït, ë minute ke diäk. Wën cɔl Garaŋ Akuɔc. Raan minute ë bï, abï jam ëyadë. Okay. Yom ba luel raan minute tääu töŋdu. Kɔc rɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n, wek aca kek muɔ̈th, minute ka ba kek nyuɔ̈th tɛ̈n, na cï kɔc rɔ̈m ke minute amɔ̈k ke nhïïm, minute ka mɔ̈k ke nhïïm, minute ke diäk. Na cï thok ka luel akënë acï thok, kalas ku yen ye kɔc ye kɔc ke. So thank you. Wïït ë ŋɔ̈ɔ̈r. Minute ke diäk, minute ke diäk. Referee, ku jɔl minute. Ka kɔc ke mechanic. We cak muɔ̈th we kɔc daai ëbɛ̈n, wɔ tɔ̈ live pan cɔl Guɔl Yär. Ku kek dït cɔl Bun Agɔk kenë Pul Payam ka Awiɛr. Wïït ë ŋɔ̈ɔ̈r ku dhɛ̈ŋ dït aake kɔn tɔ̈u awël. Wɔ nɔŋ këdït cɔl Magɔn, Cut Magɔn Acuɔth. Kɔc daai Juba këdït cɔl Mer Maŋar. Ke Makut Lal we cak muɔ̈th. Kɔc daai ëbɛ̈n pan Juba, le jɔ nhial corona. Lual Awɔc Makiir pan Juba. Gɔŋ ya cieŋ na ye Makɔn Koor Agudiŋ. Maguaŋ Aguto Madiŋ Bur. Wata yuir ben ku dual duon, salam alaikum, wa zaman ma bacit, wa cala bakin. El cou en atiden kal ya jamana. Ba luel thoŋ Jiëŋ guɔr bï ba den ku thoŋ Mundari. Dalu ŋɔŋɔ dufura mukubwa. Ku luel thoŋ Aciɛr. Ku luel thoŋ Uganda. Bari yako mzuri mzuri mukubwa. Ai ke dor. Yali ken wek. Come on. Wecak muɔ̈th kɔc daai jamana yïr ŋoor. Na cï ŋoor ke gär ke piny wɔ daai piɛth. Këdï ye cɔl committee da miŋdi. Mɛnh luel na cɔɔk, na ŋuɛc. Ë ŋuɛc aye clear gär ke piny. Madul lɔ baŋ dï. Madul lɔ baŋ dï. Kɔc ke ba thiëk arëët. Kɔc aa wïc thoŋ. Kɔc aa piath arëët. Röt piath arëët. Adai ke dɔ̈ɔ̈r gär ke piny. Ca muɔ̈th Honorable Awal Mayɔm. Awal Malual ku dual mïth wëlë. Very clear, thank you so much. Rachel. Riëc col ma jöŋ deŋ thɔn ther ŋe ba piny. Ca muɔ̈th mïth malɛn. Yïr ë gɔl ma lööth kɔp ja gal këdït ba din. Ë ma kuth aŋuɛny yak ŋa? Ŋuɛny ke cieŋ Maŋuak. Cieŋ Maŋuak ke cieŋ kuac. Ŋuɛc acï ŋa cie thadut malaya. Ŋuɛc akën wec kuac. Akën wo ŋaac wei ku bï wec kuac ŋuɛc. Kën cäk. Ala tiak. Cï ŋuɛc cï thɔ̈r. Oh, ŋuɛc thuat. Hey, hey, kërɛc ŋuɛc, ŋuɛc patic. Ŋuɛc patic. Mïth akën ariɛl. Oh! Cäŋ Maŋuak ë ŋuɛc guai. Mïth akën ariɛl ye cök cäk. Puluk Payam 1. Martin. Aca lueel ye. Kë ya lueel, acï kë cï Yecu lueel. Yecu. Aca lueel ye, Yecu tɔ̈ nhial. Yecu ë jama ke ca, ake ɛn ku ca raan luaak bei. Ka luaak bei acɔ bei duei. Ku ca taak ba luaak bei ka lueel kɛn. Ayuɔm. Ë mɛnh tɔ̈ na wäär yïr baai dït ke Puluk. Atɔ̈. Ë ka ɛn tɛm ne ke la Cäŋ Maŋuak ka ke bï looi cï mɛn cak. Ë cak. Ë ka yïn a yɔ̈ɔ̈k ala yïn a lin aliɛɛr aguaar. Aye cäŋ cï Cäŋ Magɔt. Na jama ya bï ŋa. Kën ja dut. Aja dut. Cï ta yom kërɛŋ abuɛ ɣɔc thɔn. Thank you very much. Yïn la lac wɔ. Ai. Yïn la thank. Cï ta yom kërɛŋ abuɛ ɣɔc thɔn. Thank you very much. Chai, thank you very much. Ai. Madiɛn. Hello, Madiɛn, thank you very much. Wek ca muɔ̈th kɔc daai, daai ke dɔ̈ɔ̈r. 1-0. Puluk Payam 1, Buna Gɔ̈k 0. Bɛ̈ny. Tɔ̈ piɔ̈u de wun wä ca car agam. Ënë puɔ̈u duɔ̈ɔ̈r ɛn. Kɛn puɔ̈u duɔ̈ɔ̈r ɛn, acie kërac, acie këpath. Ɛn tɔ̈ tɛ̈n ënë rac arëët. Ënë path, ya le ba ya. Yïr ë wan yïn rɛc yuɔm atën aa ënë puɔ̈u jam miɛt. Rɛc yuɔm, Makur. Wani Macar. Wala Mundari. A Mundari ayuɔm jai lɔ. Wani Macar. Monik. Monik. Wani Macar. Macar. La yuɔm a thank you very much. Yïr ë 1-0, Puluk ënɔ 1. Këde Buna Gɔ̈k acï biöc ceta. Buna Gɔ̈k acï thok ya jama. Eŋa bï wɛ̈ny Laŋ Luamir? Diɔ̈ɔ̈r ë piɔ̈u miɛr. Tiŋ kë dhiɔp ku tiŋ kë dhiɔp. Piɔ̈u miɛr nya diɔ̈ɔ̈r, cie kë piɔ̈u miɛr ba ye tik. Puluk Payam. Laŋ Luamir ke bɛ̈ɛ̈i bei. Puluk Payam ke nu ke cɔl Bun Agɔk. Laŋ Luamir. Laŋ Luamir. Kërɛ wa guɛ Madina nai. Ya thiëëp wɔ, ya thiëëp wɔ. Laŋ Luamir. Dun raan ë la piny, ee yïn ka kor ba jal la piny. Laŋ Luamir ke bɛ̈ɛ̈i bei. Dura de ka ni ma ku ba kun. Laŋ Luamir ke bɛ̈ɛ̈i bei. Laŋ Luamir ke bɛ̈ɛ̈i bei. Bun Agɔk Athira. Ë Puluk. Ë Puluk. Acï Puluk. Ë Puluk. Raan ŋuc yïn ŋɔ̈r thany. Thany kën aguɔ piɛl ëkë. Laŋ Luamir. Thany kën aguɔ piɛl baai ëkë. Laŋ Luamir. Jöŋ Manyiɛl ku Laŋ Luamir ka ke par. Jöŋ Manyiɛl, Bun Agɔk. Jöŋ Manyiɛl. Laŋ Luamir. Wala, wala, cak raan kura, mɔ, wala. Wala, cak raan kura. Raan thiin apuɔr mɛn. Raan thok thiin apuɔr. Mɛn ni thiin. Ye raan cɔl ŋa nia? Majöŋ Manyiɛl. Majöŋ Manyiɛl, Laŋ Luamir. Na dai kë duɔɔr ya jaman agar ke piny. Ku dai Juba wɔ tɔ̈ live pan cɔl Guɔl Yär. Pandit Aliap. Garaŋ, Garaŋ. Lɔ baŋ dï baba. Laŋ Luamir ke Majöŋ Manyiɛl. Maluak ke cie ko wël. Jöŋ Majuk. Maluaŋ Garaŋ ku Majök Manyiëël. Ë Maluaŋ Garaŋ ku Majök Manyiëël. Röt arem, röt arem. Majök Manyiëël ë lɔ piny, ku Maluaŋ Garaŋ atɔ̈. Ku wït ë riɛɛr. Wït ë riɛɛr ya jama. Ë Majök rem. Oh! Majök Guai. Majök Guai. Majök Guai. Lɔ lɔ Namer, Majök Guai, 2-0. Lɔ lɔ ca Guai Maluaŋ. 2-0. Yïn ë 2-0 ya jamana. Lɔ ke raan ɣɔny. 2-0. Hey. Lɔ lɔ Namer raan Guai. 2-0. Maguac. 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 Bɔ̈ yïn abor mɛnhë. Bɔ̈ yïn bor na mɛnhë. Jɔ nyï piɔ̈u miɛt rik ënɔŋ alɔ raan ɣök lë. Lakin mɛn, jɛn yïn, kɔc kuc aa jam arëët. Aa ɣo cɔl thany. Aa kɔc aa cie röt jam. Mɛn ka cï kɔc cie. Acï lueel ya. Acï lueel ya, wïl ŋö mony thany. Yen diɛt ake ca kuɛr aköl. Diɛt ke ɣok. But now diɛt kuɔk abï ja bɛ̈n because then actually ke kan bɛ̈n. Jɔ diɛt jɛk la bɛ̈n cien. Yen thank you. Yïn ë 2-0 ya jamana. De rac Bun Agɔk cien. Wɔ nɔŋ aluel lueek akɛ̈u Maŋany puɔny thiëk Bun Agɔk. De rac Bun Agɔk cien röt kë. Yïn ë 2-0. Dai kë dɔ̈ɔ̈r, jɔ muɔ̈th acï ba yuɛ̈n Michael. Jɔ muɔ̈th anyuɔn tu. Jɔ muɔ̈th kɔc daai ëbën. Jɔ muɔ̈th Daniel. Jaŋ Deŋ Ciɛŋ ku Dual. Abatet. Ayuam. Abar. Ayuam abɔ̈. Kɔc daai we cä muɔ̈th Matën abɔ̈. Ceta. Bar nyuɔ̈cë. Ceta cï bɔ̈ miäk la baai bɛ jal la Ceta. Ceta. Yɔŋ cï Bun Agɔk a lo luɔi ca raan töŋ Bun Agɔk ke be wɛ̈t bɛ la luel tök da. Kɔn jam yïn Ayuɔm. Ya luel yï. Ane jam a Bun Agɔk. Ke payam Puluk. Aye mïth tik, kën abïr Jekɔm, kën rɛɛk Jekɔm. Jekɔm. A mïth tik a jam ka pol ëkööl yï wëndït ke wën thïn. Cï we tëër wɛ̈r a Bun Agɔk ariëk, ku luel raan a Puluk ariëk. A Puluk ariëk. Mën thiɔ̈kë. Abï ja ŋiɛ̈n yï wën thïn bï wëndït tiam. Ana wën thïn de wëndït aye tiam, abï dhuth, abï la dhuth. Abï la dhuth, dhuth, bï ca ta. Bɛ̈ɛ̈r wɛ̈r na. Bɛ̈ɛ̈r wɛ̈r Ayuɔm. Bara wëndït. Wëndït ka, wëndït ka, wëndït. Wëndït. Aye käk wëndït ke cɔn ke nyin thɛɛc ke. Abï kënë wëndït bɛ yalë. Abï kënë wëndït bɛ yalë. Kënë wëndït abï bɛ yalë. But, aluel wëndït, wëndït abï kënë wëndït bɛ yalë. Wën thïn. Wën thïn acïn nɔm ba cïn thɔn. Ŋadï bɛ̈n, tërac bɛ̈n. Manager bɛ̈n. Manager. Manager. Manager majirim. Manager mɛny. Wɛ̈t de tök, Ayuɔm kaji. Matën. Wɛ̈t de tök, aba, aye wën thiap, të wën thiap la dhuɔ̈k. Aluel cïn aguɛl thok awaja Ayuɔm ni, aluel cïn aguɛl thok awaja, yen yök thok awaja no. Kɛn ayök. Yïn yen jam a thäŋ yï bï mac. Kɛn yen yök kuan arɛ̈ɛ̈r ke puɔt, kuan arɛ̈ɛ̈r ke tueŋ. Aye kɔc kiɛ. A kɔc puc. A kek a kɔc puc ala thok bɛ̈n ɣɔn aɣeer. Ku jɔ liɛp man jëk bɛ̈n thok. Wɛ̈t ja kuc thäŋ yï bï mac. Thäŋ yï bï mac. Ai. Matën. Ai, cï ta yum gɛ̈r ŋa kuc. Ake bï tɔc alë. Wec amuɔ̈th ya jamana ke cuɔl Ayuɔm Matën. Luel an atɔ̈ ke puɔl ku tuɛɛc. Aka jam athäk you very much. Thank you so much for watching. Kɔc amuɔ̈th, kɔc amuɔ̈th kɔc daai. Yïn ë 2-0. Awël ma yɛn Ajuɔŋ thɔn liu a Maŋɔl. Ca muɔ̈th yɔ̈r Pancol. Yen Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ ku raan ë pani Ayuɔm Matën, aluel, thank you very much. Wɔ tɔ̈ Guɔl Yar kɔc daai Juba. Kɔc daai pan cɔl Melbourne atï laat këlë kɔc daai pan cɔl Australia. Melbourne kɔc daai pan cɔl Queensland. Wo cä muɔ̈th kɔc daai USA, kɔc daai Canada. Kɔc daai Uganda wo cä muɔ̈th. Kɔc daai pan cɔl Kampala, Nairobi. Bari, bari Mukupa. Duɔ̈n atulë ye wɔ jam Juba. Nas ta Juba, salam alaikum. Wo cä muɔ̈th kɔc daai pan Juba. Yuɔm ë too much. Jaŋ Deŋ Cieŋ Kɔ̈u. Yuɔm ë mithkila. Kɔc daai Madiŋ Bor. La Nuer Jöŋ Yuɔl fi Madina el Jonglei State. Call me Museveni. Cä muɔ̈th Museveni. Cä muɔ̈th Jɔr Anai. Committee de Pɛth Amingi. We cä muɔ̈th ëbën, we kɔc daai Ayaŋ paan ë Kuɔl Yar ëköölë. Wiël atɔ̈ ke ye two nil. Puluk anɔŋ two. Bun Agɔɔk anɔŋ nil. Cï gal ë wiër. Wɔ nɔŋ raan ë cɔl Akɔl Agɔɔk paan ë Jɔŋlei. Wɔ nɔŋ raan ë cɔl Awar Piɔk, Agöl Deŋ Abiëi. Ban wɔ nɔŋ rɛɛc Mayen Miŋ. Sorry, Mayen Deŋ Luɛl. Rest in peace, my brother. Ku yïn nhiar ku guɔ̈u, ku yïn buk ya tak dhamandɛ. Nhialic kenë yïn Mayen Deŋ Luɛl. Kɔc daai Uganda. Thok cä jaŋ ku tuken de tu Kabalagala. Kɔc daai Kabalagala pan Uganda. Kɔc daai pan cɔl Kasanga. Ku lɔ pan cɔl KFC jidede tamam. Cä muɔ̈th acam anyuɔɔl ë Uganda. Manya Liɛr Marara. Kɔc daai ëbën pan Uganda, we cä muɔ̈th. Nice work, thank you so much. Cä muɔ̈th Gaddafi. Gaddafi ku dual. Thɛɛr Alɛk paan Juba. Kɔc daai Khartoum tu. Kë ye cɔl Majöŋ Deŋ Thɔn Thɛɛr ŋë ba bï mɛnh mëlën. Kɔc cï daai wek kɔc daai we cä muɔ̈th. Committee de Mingi. Yïn abï dhil ja gal abun Agɔɔk. Bɛ̈n Ajuɔk. Wël ca Ajuɔŋ. Mɛn Ajuɔŋ. Tɔ yïr raan diɛ. Ye mɛn Ajuɔŋ cï bɛ̈ɛ̈i. Wël mɛn Ajuɔŋ. Awël Mayen Ajuɔŋ ku thɔn liu ama ŋɔl nyaŋ adɔ. Raan ma nya ber be cuany. Nunu ku bai. An gɔrɔ gɔrɔ ya nɔm de adu awut akɔlec. Mɛn Ajuɔŋ. Wël ca Ajuɔŋ. Yïn ë gal lɔ ka. Wël ca Ajuɔŋ. Kai mɛn bï dɔm. Mɛn Ajuɔŋ. Ë këdï cɔl awël mɛn Ajuɔŋ. Wala bun Agɔɔk. Ë gäŋ ɣɔn caŋ wïc lueel. Anɔŋ raan bä döŋ na an ë wunduɔn ë ke lëu bï maar adëndëc. Liep acie ŋɔl ku ka cie jam, ku ye thok ja juëër wala. Wïc ë ja gal ya cama. Wïc ë two nil. Ye ŋa cï bɛ̈i? Makir Riak. Makir Riak Macar. Makir Riak Macar ka wël ka Ajuɔŋ. Makir Riak Macar. Makir Riak Macar ka wël ka Ajuɔŋ. Makir Riak. Keriak. Akë ba raan ëbɛ̈n. Keriak Awulian Ajuɔŋ. Lakin acie wën Riak Macar. Ama kë Riak Macar. Ka Awulian Ajuɔŋ. Ema Keriak ka Awulian Ajuɔŋ. Ema Keriak ka Awulian Ajuɔŋ. Madun. Jal ma. Këdï cɔl Awulian Ajuɔŋ ma Keriak, kɔc tai we cä muɔ̈th. Ɣɔc Thɔn Deŋ Makuak dai ke dɔ̈ɔ̈r Juba Awulian Abetho. Kɔc tai wïr pinynhom dai ke dɔ̈ɔ̈r. Abï Nakuru, Nakuru, Nakuru. Ma Keriak Awulian Ajuɔŋ. Dai ke dɔ̈ɔ̈r ke luɛk ke clear. Mɛn Ajuɔŋ ke cieŋ kuac. Ma Keriak ke cieŋ ke maŋök. Ma Keriak Awulian. Ai clear gär ke piny. Awulian ye cieŋ kuac, ma Keriak cieŋ juan maŋök. Cä Awulian thɔ̈r. Oh, yeah, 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 kuai Awulian. Adam Azam waŋ. Ma Keriak Awulian Ajuɔŋ. Cä Awulian Ajuɔŋ kuai. Cï lɔ arɔŋ cï kec. Arɔŋ cï kec. Adam Azam waŋ. Dɔŋ ma dhɔl ɣok rɛc. Keriak. Mɛnh Bun Agɔk. Ma Keriak Awulian. Lɔ. Cä Awulian lɔ. Cä Awulian lɔ. Makir lɔ. Makir lɔ, kärɛc Makir. Cïn mamadu Makir, yïn ë tök Makir lɔ. Oh, Makir guai. Makir guai 3-0. Ëna Ajuɔŋ Makir guai. Ayuɔm. Ayuɔm. Tääudït, tääudït. Tääudït Ayuɔm. Awal Mayen Ajuɔŋ. Badi wɔ jam. Cïta, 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 cïta. Kɔc Amerika rɔt bï muɔ̈th, rɔt bï miɛt puɔ̈u ca nak röör. Kɔc Amerika. Ee kë path, ee kë thiëk. Ka cïn kë dhuk yïn thïn. Aliu aca luel kën. 3-0. Kela, kela. 3-0 ya jama. Hadhar wär ber kut jɔt yede wälën. Bɛ̈n, wut apuɔr go. Ëgä wa jam wïc lueel. Ye lek ë. Kulu payam. Nɔm de ka du a du da kɔle. 3-0. Ë rac Bun Agɔk yen. Ca muɔ̈th Jacob Agany. Champion Agany, ca muɔ̈th Juba. Rac Bun Agɔk yen. Wada ku tönyden. De rac Bun Agɔk yen. Yïn ë 3-0 wek kɔc tai. Gäräŋ Aguɔny. Ee, kuandiɛ̈. Kɔc ke Yirol. Awo yï. Kɔc ke Lakes State. Aywa. Rumbek. Wïïr alɔ piɛth. Wïïr ë 3-0. Aŋär raan cɔl Cak. Ku raan napi. Kënë raan cɔl Ŋuɛc, go Ŋuɛc, go Wïïr. Aywa. Go raan cɔl Thɔn. Lal Nami. Lal Nami. Go raan go Wïïr, naŋ raan ku. Aywa. Go raan cɔl Awal ja Juɔk, kënë Makër. Makër bɛ̈n nɔ. Go Wïïr. Go Wïïr. Ë 3-0. Wïïr ë 3-0. Wïïr ë 3-0. Mana ë raan Awɛɛr Yar ëbën, ka ye kɔc ku kedhie, diëër ëbën, duŋ ku kedhie. Apiɛth arëët. Kë tɔ̈, aye kɔc ku kedhie, Awɛɛr Yar ke them röt. Nhialic kën wek. Ee, Garaŋ dït. Ee, Manyuur. Atɔ̈, atɔ̈, tɛ̈n ku ye wek. Atɔ̈, atɔ̈, atɔ̈ ka. Wek kɔc daai, wek ca muɔ̈th, acie Nuɛɛr Panga. Ye wïïr ke rɔt wuɔ̈ɔ̈r, kɔc ake nyïn wuɔ̈ɔ̈r mɛnh wëlë. Ca muɔ̈th këdï ye cɔl Duɔ̈ɔ̈r Makuac ë Juba, Yuɔl ɣer cöŋ Yuɔl. Wël kɔn Maleŋ Aliɛɛr, Kodai, Macar Aliɛɛr, Nyaŋ Aliɛɛr, raan cɔl Cuɔl Aliɛɛr, Juba. Gai ke dɔ̈ɔ̈r. Adhɛr mɔ̈r ë guëër. 3-0. Kërac jɔŋ, kërac jɔŋ. Ee yï duman wala në yï kërë run raan cɔl wala ja juɔk. Bï Arsenal ë tu. Ri cɔl Many Abuketo. Abuketo, Abuketo, Abuketo. Many Abuketo, Madiŋ Bor. Abuketo. Dai Madiŋ Abuketo. Kuc lɔ̈ŋ Madol, kuc lɔ̈ŋ Makuën Atɔŋ. Jɔ muɔ̈th. Lanhor Jöŋ Yuɔl. Lanhor Jöŋ Yuɔl paan cɔl Juba. Lanhor Jöŋ Yuɔl Madiŋ Bor. Jɔ muɔ̈th. Raan ya woi ke Bor, raan cï Peter Makur. Taban Ruɔp, jɔ muɔ̈th Taban. John Dina Kuɛn Madiŋ Bor, John Dina Kuɛn. Dina Kuɛn Kiir. Jɔ muɔ̈th John Dhiu. Watɔ wun Abuketo, yï Many Abuketo. Raan cɔl Many Abuketo. Kɔ dai Madiŋ Bor, dai ke dɔ̈ɔ̈r. Raan bɛ̈i, raan cɔl Peter Makur. Awoi Makur bana tɔ awoi cin. Ye këdï cɔl Peter Mingi commentator. Mingi, Mingi. When you write there Peter Mingi, yïn ba yen awɛt, yïn ba yen kë ba yen yïn ba den. Të luel yïn ë Peter Mingi. Na luel Mingi ka ba luel, ka ba luel mɛnh wala. Na cï luel ba tïn, jɔ muɔ̈th Anyuɔn tu. Jacob Tamboi. Raan cɔl Minister Information, Nhialic Dun Kou, James Bul Information a Jonglei. Ee këdï cɔl Buny Riääk, mɛnhdït Aliɛk. Ee këdï cɔl raan cɔl Majöŋ Jɔŋriɛl. Majur Macar Anyäk. Cɔl Jïp, cɔl Jɔŋ Rur. Martin Makur Tëral. Këdï cɔl Mïr Maŋar. Bï Deŋ Tiɛl. Ai Makur bï Deŋ Tiɛl. Hello. Aiwa. Tɔ̈ wïïrë. Ai Makur bï tɔ̈r. Wïïrë 3-0. Wun Agɔk ayɔŋ arëët. Ai diɛ̈. Ë wɛl ë ŋoot, awɛl ë raan guai ku Peter Makur ë bɛ Deŋ ya ŋoot. Ai Makur bï Deŋ Tiɛl. Ai Makur kaida. Kai bï thur mën. Ɣɔc Makur. Ɣɛc kɔ̈u bï tɔ̈ Deŋ Tiɛl, aca man na Ɣɔc Makur. Mɛnhdi de Deŋ Tiɛl. Wala Bun Agɔk. Jɔ muɔ̈th Kur. Raan arëët kɔc, raan ë cɔl Peter arëët kɔc Medani. Peter Deŋ Tiɛl ke tɔ̈ Medani, ku cï yɔ̈r adïda, ku jɔ ka tïŋ ënë ŋa ku bɔ̈ piny, ke nɔm ënë barak. Këdï cɔl Adum Jɔk aca muɔ̈th. Paan Uganda. Ca muɔ̈th Adum Jɔk. Ë Makir ë Peter Makur. Aca nyin thiëk. Kɔny atɔ̈ ke ye, aca nyin thiëk. Ë Makir, aca nyin thiëk, kɔny atɔ̈ ke ye. Tɔ yï piɔ̈u kadï mën, yïn ë bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r Juba. Ha? Ayaŋ adït arëët. Ake jak. Ayaŋ abï ja tɛm ë diäŋ. Ë diäŋ ke. Ë la puɔth. Raan cɔl Makir ŋa? Ha? Makir Bot. Ë la wun Bot. Ë la puɔth. Makir Bot. Makir Bot, Makir Bot. Makir Bot. Peter Makur de diɛl kaji, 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 kaji. Makir Bot ke Peter Deŋ, Peter Makur. Makir Bot ku jɔl a Peter Makur. Ke tɔ̈ Medani. Ë limit ŋuan ke rït apath bɛ̈n, ë limit ŋuan akɔc number 4. Number 4, wïc acïn kɔc. Bun Agɔk 0, Puluk, Puluk ka tɔ̈ nhial, ku Bun Agɔk, ku jɔl a këdï cɔl, Makir Bot kënë Peter Deŋ Tiɛl. Ake ka tɔ̈ Medani kek aye thoŋ arëët. Ayï kɔc Bun Agɔk le. Makir Bot ke Peter Makur. Aye le röt bɛ̈n ë na piny. Peter Makur de. Ɣɔc Makur kenë Makir Bot. Ka Gäräŋ wa. Makir Bot kenë Ɣɔc Makur. Thank you so much, Daniel Thon. Makir Bot kenë Ɣɔc Makur. Makir Bot cie go wɛl. Ɣɔc Makur cieŋ thith. Makir Bot kenë Peter Makur. Peter Makur Deŋ Tiɛl. Ku jɔl a Makir Bot. Luek muɔr ëmɔ, luek muɔr ëmɔ, luek muɔr ariɛr mɔn. Ya luek Agäu aŋoot, luek Maŋany, luek Kir Bot. Yïn ye luel acie mara kor nyamac, nyan cï rɔ cuɔt. Malɔu ka muɔr, malɔu ka jak tïŋ, ba jak tïŋ. Ye muɔr, akɔr nyai nyin, akɔr nyai nyin. Ë Makir Bot kë raan ë cɔl Peter Makur. Ku na ŋɛn Peter Makur piny wek ŋɛn cut ë Magɔn Acuɔth göl man ë tëtë. Ku na le lik yak abuk luel lok thïn. Acï dɔm. Cï dɔm. Cï dɔm. Acï dɔm. Cï Peter dɔm. Ca muɔ̈th leŋ gɔi. Apath Mawut, Mawut, apath Mawut. Apiɛth Mawut, apiɛth. Cï Peter dɔm. Cï thɔ̈r. Peter lo. Peter lo go Makir bebe. Akɔc. Peter akɔc en Makir Bot. Makir Bot akɔc Peter Makur. Peter Makur akɔc Makir Bot. Adele, Marian, Kake, Peter Makun dɔm tiɛɛl ku jɔl a Makër Buɔt Akɔc. Makër Buɔt ala piny, go kɔn ma yï piny, go kërɛɛc bɛ̈n, go yuöör yï röör ëbɛ̈n. Kë bä yï riɛɛr. Ë number 4 kë cï kɔc, Buna Gɔl aŋoot röt apïïr, ku Pulung Nhial, Ayaŋ aŋoot ke tɔ̈. Ai, Buna Gɔl wël wok abï diɛɛr, abï diɛɛr, puɔ̈n tɔ̈ piny. Le Buna Gɔl ɣɛn ke wëndït pan Aliap. Abï diɛɛr. Lakin acïn mikila bï looi. Manɔŋ Kuɔl Lual nyiëm nɔ̈k. Nyiëm nɔ̈k. Ku David Paran, Bï rɛ̈t 3-0. Ku jɔl a Luel Agau ku Majur Jaŋkuc yen aduel, atɔ̈ piny lɔŋ Buna Gɔl payam. Ke kërë riɛr, riɛr. Agur Akeu. Bï cɔl Agur Akeu, cuɔt piny, cuɔt piny lɔŋ dɔɔr, kac. Ajada Aji. Ku jɔl a këdï kɛl, wun dɔɔr dɔɔr, man in jïn ajër. Jacob Tamboy, bär ya kɔc wɔ Tamboy. Jacob Tamboy, cä muɔ̈th Tamboy. Great commentator, Peter Ming, thank you so much, brother. Cä muɔ̈th alir. Kɔtai bɛ̈n we cä muɔ̈th. Malek Mindu Jiëc ku Jiëc Cap. Makër Buɔt kë raan cɔl ŋa ya kuc. Wuzila Matule ya mal mukuba. Ha? Ya, ya, cïn der ya. Okay. Zila Cudi Magɔn Acuɔl. Cä muɔ̈th Atum Jɔk. Cä muɔ̈th baba diɛ̈. Yɔm Alual, cä muɔ̈th Yɔm Alual. Dum Jɔk. Nuɛ̈r Paŋga cï yïn. Buna Bor Makër ku jɔl a Tɔc. Perpeda Kenya Juɔŋ atɔ̈ piny tï. Këdë rëër jïïr. Bï lɔ bɛ̈n mɛn wël childhood friend. Mɛn dït Bol Maŋuak pan Queensland. Cä muɔ̈th Bol Maŋuak. Aywa. Yɔŋ lɔɔdï. Adun ë loi. Adun, adun, adun. Ee ka bɔ̈. Ŋuɔŋ ë thuc. Aba lëk raan. Ye ŋa bɔ̈? Ye ŋa? Luɔn, luɔn, ajɔk, ŋɔŋ, ŋɔŋ ë thuc. Cä luɔt cä muɔ̈th këdï cɔl nyan Bol Maŋuak. Pan Queensland. Ŋany Agau. Puɔny thiëk aluek luek. Aluek luek. Ŋɔŋ ë thuc. An ë gö, jaŋ abä, abä lëk raan. Aluek luek, aluek luek Maŋany. Puɔny thiëk. Puɔny thiëk. Puɔny thiëk. Puɔny thiëk. Puɔny thiëk. Puɔny thiëk. Aluek luek. Ŋany Agau. Ŋany Agau aluek luek. Ŋany Agau aluek luek. Ŋany Agau. Ya bei bɛ̈n ke cɔl Buna Gɔk. Aluek luek Maŋany. Maŋany Agau. Jɔl wei. Maŋany. Amula bï kɔc nɔ̈k. Jɔŋ dɛ mɔ malija. Amula dït Aliap bɛ̈n kënë. Amula dït Aliap. Amula ye Lual Mawut yen athar duɔth thiɛt bɛ̈ny kënë. Aluek luek. Ŋɔŋ, ŋɔŋ thuc. Buna Gɔk. Maŋany. Maŋany. Aluek luek, aluek luek Maŋany. Kuɔny cik. Luek luek, aluek luek, aluek luek, agäu Maŋany. Wala full paya. Luek luek Maŋany. Ku jal tïŋ abï Puluk. Ululu. Matiɛn. Cï da yeŋa? Dunloi. Dunloi, kënë wa kɛ̈i. Tɛ̈ɛ̈u cït mɔk kënë acuɔth cït piny. Dunloi. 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 Dunloi ke tiŋde bɛ̈n nɔm tiŋde ku tiŋ wën ku tiŋ man ku tiŋde. Daai dït cï dhiɔp ku daai kën dhiɔp. Hey. Dunloi. Yï piɔ̈u yï duɔ̈n bɛ̈n Adunloi bei. Thiëk ku nyit. Jɔk na cï ba jɔt thiëk ku nyit dɔ. Aja dut, aja dut. Ha? Radia. Acï Mikala. Etiëk ku juk. Etiëk ku juk. Etiëk ku juk. Ka wala lowal. Ha? Ka bï riɛɛr ke ca yök bei. Padi. Calu ni ruɔn Mikala mɛnh Malɛn. Network anɔŋ mïthkëla. Aluel luel Maŋany puɔc thiëk. Ee yen calu network riac. Ku tai Queensland we cï muɔ̈th. Dai ke dɔ̈ɔ̈r. Puɔc thiëk. Ayuɔm. Cï ke gut. Ke adi. Ka luel luel. Yï cï adi. Yï Dunloi. Adi ŋa ke nana de. Yïn thok de pandi cï ke ni. Anyiɛc de. Alɛ lɛ. Bï yen bɛ̈n lɛn. Wec Makur. Dodo. Ye lueel kënë Peter Makur. Ŋany Agäu. Puɔc thiëk. Ë ŋeny. Maŋany ë ŋeny. Ayo, yo, yo, cï bï cath ɣɛn cï dak. Anë amony dït bï. Anë ku dak. Anë dak. Ën ke dhiëp kënë. Ë dhiëp ke bɛ̈n bɛ̈n. Wec cï muɔ̈th ë cïmën wek kɔc daai na la din kuma la kuma cämë. Arë bï tëgil ba din, arë bï ba gut. Adunloi. Adunloi ba cï muɔ̈th. Ba cï muɔ̈th. Cɔl ŋa randi? Ku tai we cä ke muɔ̈th ë Luek Luek Agäu Maŋany. Ei! Ei, jɔ bï bɛ̈n apath, Adaŋ Ayuɔm awa. Ayuɔm! Na cuc thök yïr ya cä ma wɔ bï dhuk paan cɔl Madiŋ Bur. Wul paan cɔl Madiŋ Bur. Kï wɔ wɔ. Luek Luek Agäu Maŋany 0.6. Cït ama bï kun cït abuk rɔt. Lo yït ama bï kelem batin. Këdï ma gɔn Acuɔth atɔ̈ lɔŋ Fuluk. Wɔ nɔŋ raan cɔl Thoŋdï, Thoŋdï, Tonton Agäu, Tonton Aguruk. Jal raan cɔl Deŋ Lei. Maŋany. Ku na ye clear gär ke piny kɔc daai, muɔny Aliɛu cä muɔ̈th. Bana mɛnh, mɛnh bär. Aluel Ayuɔm, nyuɔcda. Aluel Ayuɔm ke lë. Aluel Ayuɔm abun Agɔk abï piɔ̈u gɔk ë tɛk. Kë aluel kën. Jam. Acä kɔn röt nɔ̈k lëŋ röt kɔc diäk. Yïn jal tɛ̈m ë kɔ̈k ke diäk. Lɛ̈k thiɔ̈k acï jäl medan yic. Akë ye näk raan acï jäl. Kɔc kɔ̈k däŋ kɔc abɔ̈. Yïn abï jal diäk ke ya bɛ̈ny. Jal Ayuɔt. Jal Ayuɔt. Jal Ayuɔt. Adun lek Maŋany Agäu le luek. Maŋany Agäu. Bunagok, Bunagok, 3-0. Ku ka ka kere Peter Makur. Yïn ë gal, yïn ë gal, yïn ë gal. Wek aa ke ye dɛ̈në, kë cä tɛ̈n yïn koor. Ku la yïn cɔl Jamal Makur. Wek kɔc daai, wek cä ke muɔ̈th Aluel Luek Agäu, kë raan cɔl Duloi. Thank you so much for watching Pathuyith page. Very funny thing. Yen mɛnh malë. Hey. Daai ke dɔ̈ɔ̈r wek cä ke muɔ̈th. Kɔc daai bɛ̈n nu dai wïc. Aluel Luek Maŋany Agäu bɛ̈n bei. 0.6. Adut, ku raan ë tɔ̈në, bï gal looi wek. Bï gal looi wek Adut, ku raan ë yï. Ai, rik, rik, jam, ai, luel, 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 luel. Luel abï cut më kɔn acuɔl. Number 2. Yïn ë gal, yïn ë gal, typhoid acï bɛ̈ɛ̈i, typhoid acï bɛ̈ɛ̈i, ku piny ë naŋ alir. Raan thur rɔn la yöt rɔn dɛ̈t, gum wayäŋ many maŋë. Gun ma jur gum many nyil. Alele bï cien can duɔl bɛ̈n, can duɔl bɛ̈n. Cä muɔ̈th John Garaŋ Atim, cä muɔ̈th Garaŋ Atim. Kɔc daai, wek cä ke muɔ̈th, kɔc daai paan ë cɔl Australia këlë. Kɔc daai Adelaide, kɔc daai paan ë cɔl Melbourne. Kɔc daai paan ë cɔl Perth, wek cä muɔ̈th. Ye committee de bï dhëmiŋ. Kɔc dït daai paan ë cɔl Queensland. Hey. Cï muɔ̈th nyandït Bol Maŋuak Cök Bul Dual Macalot. Ku tai Juba. Uganda, Nairobi, habari yako mzuri mkubwa. Soko je thoŋ Uganda, soko je mkubwa. Soko je jaŋu tugende. Wën matule ye thoŋ dït ku seili. Abu luel thoŋ mundari dupura. Dupura. Dalu ŋɔŋɔ. Ba piŋ thoŋ Jiëŋ wec piŋ. Dalu ŋɔŋɔ, dalu mathuleya. Ku luel thoŋ Nuɛɛr mal mi kuaar luŋ. Bari ya mal, mal puɔ̈nydun. Ca pak mal pan Kuɔl Yal. Mal mi guaar, mal mi dïït, mal jin mi tɔɔt, nyam dïït. Kë tɔ̈ thïn ke nyam tɔɔt. Ca muɔ̈th alɛm amir. Dual alɛm amir. Mal mi guaar, mal puɔ̈nydun. Ca tɔ̈ thïn ke beth ayï kuɔ pï Madina Kuɔl Yar. Tɔ̈ thïn ke beth ayï kuɔ kuma teta mingi. Hey. Ba piŋ wec ba piŋ. Riëë cɔl Mamer Yak. Bɛ̈nydït pan Twi community pan Australia ca muɔ̈th. Mamer Yak. Wën raan cɔl Rɔn Gërëŋ. Riëë cɔl Mabiöör ca muɔ̈th tu. Wec ca muɔ̈th kɔc daai thoŋ Muɔnyjäŋ. Wɔ bï jam thoŋ Jiëŋ. Ku na lok jam thoŋ dïït pan Uganda. Ye ke luel Nyabo, soko ji, you come for kissing tigil. Hey, thoŋ dïït Uganda. Luel Jaŋku Nyabo, luel Nyabo ja baden. Ji luel ke yen wen wen. Na lok jam thoŋ dïït Uganda. Luel soko je Jaŋku tukende Nyabo Kabalagala wala Bula Kasanga. Jɛ ke yam thïk kai tamam. An jɛ ba jam bu ja ba luel amääth. Na yak daai dɔ̈ɔ̈r. An jɛ muɔ̈th. Jɔk ba tim këdï cä Mabiöör. Jɛ muɔ̈th mɛnh malän. Pol mi col. Jɛ muɔ̈th col aguëri col. Wɔ tɔ̈ pan ë cɔl Kuɔl Yar Aŋuat. Wala wëi tɔ̈ pan ë cɔl Juba City. Jɛ muɔ̈th Galuak. Kɔc cä ke muɔ̈th ëbën, wek cä muɔ̈th kɔc daai. Ye cɔl Gai Wal, Deŋ Madiŋ Jima, Majöŋ Deŋ Thɔn. Wɔ nɔŋ raan cɔl Awar Piɔ̈k atɔ̈ ke mɛnh Jɔŋlei. Këdït ye cɔl Michael Anyaŋ Mayen paan Juba. Cä muɔ̈th Michael Anyaŋ Mayen. Cä muɔ̈th John Gërëŋ Atim paan Australia. Wɔ nɔŋ Aköl Deŋ Mabiëi paan Jɔŋlei tën. Wɔ nɔŋ raan cɔl Awar Piɔ̈k. Wɔ nɔŋ Many Abukato. Wɔ nɔŋ raan cɔl Deŋ Gusara. Anyuɔɔn tu, ë kë miŋi. Ai ba luel pesa kuna pesa kidogo. Wɔ nɔŋ raan cɔl Akeny Ador. Kë cɔl Awuɔl Malual, kë cɔl Honorable Awuɔl Malual. Pal Rumbek, cä muɔ̈th Honorable. Raan daai ayaŋ, raan cie wïr ku raan wïr, cä muɔ̈th Jöŋ Rim. Raan ye wïr ku raan cie wïr. Aye tik gur baai ke tik aye lou. Aya tik lok acï be ya gam ë tɔŋ moc. Acï tiŋdu look acï gam, ku ayï look agɛm. Hey. Nya diɔ̈ɔ̈r amɛn bï look. Këden nhiar ke bï tik dɔny kɔ̈u. Ku na cä look ka nyuuc. Wek cä muɔ̈th kɔc daai. Këdï cɔl Majur Col Athou, Majur Athou. Këdï cɔl Majur Acol. No, five, five. Ana yaŋ bebe. Ayaŋ bebe. Deŋ Faraj. Deŋ Faraj. Deŋ Faraj. Deŋ Faraj bebe. Deŋ Faraj. Nam kudi be. Deŋ Faraj. Deŋ Faraj. Deŋ Faraj. Deŋ Faraj. Deŋ Faraj bebe. Ai Magak Deŋ Faraj. Wek kɔc daai, Awai Magak Deŋ Faraj. Awai Magak bebe. Magɔt acï dɔm. Acï dɔm ecin. Acï dɔm ecin ëkööl, ake ke cut nyin. Ye cut jam wedï? Cut jam, an acï kur Deŋ kuak kek nyin. Ye kaŋ Deŋ be rɛc tɔ̈. Akuɔc, ke Deŋ cï jat tak. Abï jat thiëëc ye. Deŋ Faraj ke kuɔt dɔm ya Awai Magak. Ë muk tɛ̈r cut Magɔt acï dɔm ëkööl. Ku na la cut rɛc la we bï looi. Ka jɔ nïn puɔ̈r. Ke cï bɛ jäl. Ka cï bɛ jäl puɔ̈r. Ka nïn. Ku na gɔk amec, ke abï ke cuɔl. Ɣok aa jal rum tääu tɛ̈n. Rum. Kɔ̈k Bun Agɔ̈k aa raan cɔl Deŋ Faraj bebe. Ë muk tɛ̈r cut ka jɔ, ë cut dɔm. Ë muk tɛ̈r dɔm ë cut cï. Wek ke la Bun Agɔ̈k ë muk tɛ̈r. Wek ke la Bun Agɔ̈k ë muk tɛ̈r, wek ke tɔ̈u. Muk tɛ̈r, wek ke la Bun Agɔ̈k. Muk tɛ̈r cut. Bak la Bun Agɔ̈k. Deŋ Faraj. Deŋ Faraj. Raan cɔl Deŋ Faraj, yïn ɣɔn guai lɛ̈r Madiŋ, paan Madiŋ Bor. Ɣɔn guai lɛ̈r yïn Aluek Luek ke Lual Matiɔp. Acie Nyaŋ Aliɛr Aguär acï guai wutic woŋic. Acie kany kɔc cie lɔ wutic keek. Yen, yïn aŋa mënë? Atak. Yïn acï Madök, yïn acï dök nɔ̈k lɔ wën. Nɔ̈k yïn guɔ̈p riɛl Atak, yïn ë yï rɔn thɛɛr. Yïn ë yï rɔn thɛɛr Atak. Ye ŋa ca guac? Ane kɔc guac, ane raan guac kë cï raan thiäär. Raan thiäär. Ka Bor. Ka Taban kënë. Ka Taban. Ka Bor, ke mïr dït Bor nyic. Ane Taban guac. Taban. Ajak Taban acï nɔ̈k. Nɔ̈k. Awec Atem aca nɔ̈k. Yïn awär an anɔn kɔc ke 13. Kɔc ka kɔc. Kënë bɛ̈n aca guac bɛ̈n an anɔn raan Bor. An anɔn 13. Deŋ Faraj. Adul ë tɔ̈ medan yic, Deŋ Faraj ke Deŋ Faraj kënë. Ë rɔt tïŋ ake tïŋ arëët akoor. Deŋ Faraj ka dul loi. Kërë puɔ̈u thok, ayen ë looi apuɔth. Nɔŋ kɔc cɔl Aliap ëbɛ̈n. Deŋ Faraj ka dul loi. Acie raan yïn, Deŋ Faraj ku jɔl a dul loi acie ke. Yïn akɔ̈r bï ya. Deŋ Faraj ka dul loi. Hukuma akɔ̈r bï bɛ̈n, because Bun Agɔ̈k payam. Ku jɔl a yïn jɔl Deŋ Faraj ya, akɔ̈r bï dhuk ciëën acie candu kënë. Ka dul loi. Dul loi. Akɔ̈r bï yïn ya dul loi. Dul loi Deŋ Faraj. Ye raan ë cɔl Dul loi Deŋ Faraj. Acie kɔc yït, Adun loi ku jɔl a Deŋ Faraj acie ke ke nɔŋ yït. Adun loi ye luel bä bɛ̈n ë cuan ye ke bɛ̈n. Raan cï dɛn en, raan cɔl Mabiöör Wëër acï ka cï dɛn en. Kuɛɛr acïn këdië. Ke Deŋ Faraj kuɛɛr acïn këdië. Ke raan cɔl Aluel Wëër Agäu. Adun loi, Adun loi, acïn këdu ke kɔc ke pur Adun cï kɔɔr. Kɔc ka ke dhuɔ̈k ciëën Deŋ Faraj. Awäny Magɔ̈k dhuɔ̈k ciëën ku jɔl a yï cɔl Aluel Wëër Agäu. Akɔc yï Bun Agɔ̈k, ayen lueel wak yen ni. Ɣɔn anɔŋ kɔn dï, ɣɔn akɔn cuai, ɣɔn cï rɔt rɔm, ɣɔn akɔn cuai. Yen akɔr ku bï muɔɔth piny bɛ̈n Bun Agɔ̈k. Ee këde rɛc kënë. Deŋ Faraj abuk ciëën, Adun loi, Adun loi atɔ̈ medan yic, raan yït. Ke raan yït. Adun loi ke raan yït, acï kɔc. Ca muɔ̈th Macuny Akɔl. Ku Deŋ Faraj ku Aluel Wëër Agäu acie ke ke nɔŋ yït. Yïn ë 3-0. Number 4, number 5, ke jɔ bɛ̈n wek kɔc ka yïn pa bɛ̈n. Bun Agɔ̈k, 3-0. Yïn ë 3-0 Deŋ Gäräŋ. Paten. Ke ca yïn ë bɛ arït dɔ. Adun loi. Akɔr raan cie bï dak. Cie ya. Raan ca wuɔth wei. Adun loi. Yïn aca yök adï bï tuk Adun loi kedï, Ayuɔm Atet. Aca döör. Yïn acie rɔt cïr. Ayuɔm wën ana wär ca döör wan ke lɛ̈. Ale cɔc kuay lɛn ana lɔ wëri, na kip lɔ wëri. Cak. Rɔt dhiɛl. Du loi. Du loi. Ayɔm ë ŋa kor wɛ̈ɛ̈r ya Dut ke raan ë? Agäi, raan ë be wɛ̈ɛ̈r wei dɔ. Du loi. Du loi puɔ̈u dït Ayɔm. Du loi. Du loi. Adun loi ŋic ŋɛny ënë. Wek kɔc daai. Ayuɔm ënë dhiɔp Ayuɔm. Kɔc cä kɔc dɔ̈k ëbën. Acïn athum ë ye. Jeta. Ya Dut loi ŋic raan kɔn raan. Pɔ̈k nyin ënë raan pɔ̈k nyin. 4-0. Gɔ̈k Buna Gɔ̈k anɔŋ nil. Raan cɔl Deŋ, o yen, Adun loi, acï bɛ̈n kun. O ya ja tau, o ya ja kum ke këdu. So, yen kë kum ka këdiɛ. Raan yïr acï bɛ̈n ke cï lu agree wa ke yen. Raan yïr acie bɛ̈n, acie dor bɛ̈n gɔc, acie bɛ̈n. Raan yïr ka bï bei. Luel Gäräŋ Akuɔc, raan yïr ka bï bei. Yïn ë bɛ̈n yïde 3-0, yïde 3-0. Raan piɛc bɛ̈n yïde 3-0. Macäŋ Akei Tharuk. Ca muɔ̈th Tharuk Macäŋ Akei. Kɔc daai Madiŋ Bor, Jonglei State, kɔc daai Kapat. Kɔc daai Panyagoor. Ku jɔl luel wei jɔl a Panyagoor. Ku ca muɔ̈th kɔc Panyagoor. Kɔc daai paan cɔl Maar Patiɔu Waŋgulei. Wɛ̈r Nyɔl. Kɔc daai Jalë. Kuai Diŋ Köl Marek. Kɔc daai Mathiäŋ Jɔk Alith, pandït Pathuyith. Ku cï ke muɔ̈th tu, daai ke dɔ̈ɔ̈r, wɔ tɔ̈ live pan cɔl Goliath. Mul Col Deŋ ca muɔ̈th, Luel Luek Agäc, Luel Luek Maŋany Agäu raan Buna Gɔ̈k. Kɔn kɔn Ajak acie raan Puluk mɛnh Malɛn. Very clear kaman aca muɔ̈th Mayen. Athɛn Marek Guëër. Ca muɔ̈th Mabor. Ca muɔ̈th Adum Jɔk Ayɔm, ca muɔ̈th Yɔm Alual. Ka dapi comment ma ya raan cɔl Adun loi, ka kɔn ayuir. Adun loi. Yïdë gal, yïdë gal. Ca muɔ̈th Jacob Tamboi. Ca muɔ̈th Kuei. Wɔ nɔŋ Awaar Acɔŋ Marum. Lui pan Jonglei State, lui represent ëkööl. Döŋ Marum. Kɔkɔl Agɔk. Luel lek aluel ma Jöŋ Cek ka cak liu wan bɛ̈n ɛn cɔl ma Jöŋ Cek. Jöŋ Cek atɔ̈ pan Panyagur. Ca muɔ̈th. Raan ë jur rɔmde. Këdï cɔl Akei Malachi. Malachi adaai pan Juba. Wɔ nɔŋ raan cɔl Jɔŋ Riaŋ Makɔl pan Juba. Ye cɔl Abuɔl Nyɔk Athian Moc pan Juba. Duɔ̈n Mawïr pan Juba. Col Aliɛɛr Juba. Kei Malachi akɔ̈k adhal ai kɔc cie wïr. Malachi. Këdï ye cɔl Samuel Put. Samuel Put adaai Juba, ca muɔ̈th Samuel. Ë raan ë jur rɔmde. Pan Ajaŋ Duɔ̈t wäär. Pan Ajaŋ Duɔ̈t acï mɛnh acï piɔ̈ny. Magal Acuɔl. Luel këdë bï riɛl pan Ajaŋ Duɔ̈t. Panyagur tï guɔl abëi guɔl yär. Le Panyagur le mik guɔl yär aŋuat. Boring wrestling ë yen. John Friday Fide. Ku anɔŋ 3 ye Puluk Payam. Raan wïïr aja bɛ̈ bei. Network la rac, wek kɔc wany be cath arëët. Aiwa. Ha? Yï tɔ̈ në mɛnh amalë. Nɔn cï goor cɛn ba yɔ̈ɔ̈k. Kɔc daai kubur thok, wek cak muɔ̈th kɔc kubur thok. Cak muɔ̈th kɔc kubur. Këdï cɔl Marial Abeth Thok, wek ca muɔ̈th Juba. Kënë awɔc Thɔn Deŋ Makuak. Ca muɔ̈th Marial Abeth Thok. Kasim, Malik. Hey. Ca muɔ̈th Marial Abeth Thok. Mande mande pe. Agulei. Raan wïïr ë cɔl ŋa? Mabil Deŋic. Mabil Deŋic, raan wïïr ka wudut. Mabil Deŋic. Mabil Deŋic yen awïïr raan cɔl Dun Loi. Raan wïïr yen a Dun Loi we. Yen ŋa? Raan cɔl. Yen ŋa cɔl ŋa? Ënɔn wïïr. Aciëŋ ë thobɛn. Ë? Ë thobɛn ë ciëŋ. Ë thobɛn ë ciëŋ. Awar ku. Mɛn acï rɔ wa. Wërë nɛn ɛmɛn. Awar rin bɛ. Raan thoŋ kok ke. Cua. Ë lual ka wär akok ke kal ë jou. Ee këdï cɔl commentator Miŋi, peth Miŋi commentator. Awar kok. Magur. Raan wïïr cɔl ŋa në raan wïïr? Mabil. Mabil Deŋic. Mabil. Mabil Deŋic ya Dun Loi. Mabil Deŋic. Mabil Deŋic ke raan cɔl Dun Loi. Ka la tiak man ka kɔk aya. We ca muɔ̈th dai ke dɔ̈ɔ̈r. Aye clear kar piny we kɔc dai we ca muɔ̈th. Adun Lec ke Mabil Deŋ ya kɔn nɔŋ ayaŋ ë kööl ë paan Kuɔliar. Adun Lec ke Mabil. Bil Faraj kenë Adun Lec. Ca muɔ̈th John Faraj. We ca leec kɔc tai, thank you so much. Very clear, ca muɔ̈th Mayen. Ca muɔ̈th man Bol. Macalo, thank you so much. Yïn ca muɔ̈th nyandït Bol Maŋuak pan Queensland. Dai ke dɔ̈ɔ̈r Nhialic ke we. Kan juro rɔm. Pana jaŋ duɔt. Wala pana jaŋ duɔt we riɔk dɔ̈ɔ̈r. Ka jaŋ duɔt Bor akër. E Bor. Ana riɔk piɔ̈u. Ma gala cuɔt, ka ke ta. Ye jama ba ye pana jaŋ duɔt. Panya Bor me. Luel raan pana ba riɔ̈k pana jaŋ duɔt. Kuɔc pana jaŋ duɔt lok. Aluel baai ba riɔ̈k pana jaŋ duɔt. Ënda ba riɔ̈k we ciɛr pana jaŋ duɔt. Ya jaŋ duɔt we nyic ke we röt dït cï dhiɔp. Jaŋ duɔt anɔŋ record ya jamana. Ëcï nuɔi ya Kenya dur, jaŋ duɔt anɔŋ record ye ke luɔi piny nɔm. Jaŋ duɔt acï thök ëna Kenya dur ya jama. Nɔŋ ka cï ke luɔi kɔc a jaŋ duɔt. Raan nɔŋ cï kony paan Jonglei State. Ciɛr pana jaŋ duɔt. Adut ke Mabil aröt dɔm. Cï nuɔi ya Kenya dur tom luel am tɔ paan Australia wa cï looi acie ye. Ca dut. Adut në loi ke Matip ke Mabil. Aca dut thɔ̈r. Mabil kenë Adun Loi. Ye cat. Adun Loi Mabil. Mabil, acïn ka. Mabil Faraj. Mabil Faraj. Nyar Jur ca muɔ̈th Malith Mɔu. Dual am thiɛ Nyar Jur. Ca muɔ̈th wun ë wuluk luɔi ca Malith Mɔu. Wuk luɔi ca ito, wuk luɔi cam tok. Acï gut. Acï gut. Acï gut. Wudu acï gut. Ca wɔn thɔri, cï thɔri. Acï Mabil acï thɔr. Adun Loi ke Mabil. Adem ë dhawa, Adun Loi. Adun Loi Mabil. Ë döŋ tök. Mabil ka Adun Loi. Mabil ë yök ë thithar Mabil. Ema. Yï loi nyau di Malija. Umul ala tiam. Ana jaru thiëëk acuai arëët thiëëk akɔn bï ke yiɛk bɛ raan bï ke kat bɛ kuɔth. Ajaru thiëëk cam chapati. Acie ka cam chapati ka. Ike cam. Okay. Love it. Eh? E ka yï ke tïŋ. Ba ke arɛ̈ɛ̈r ke canyin. Aŋuïr yɛr ke wan bï de cam kɔrɔp. Raan cam kɔrɔp. Le ciɛk aɣer arëët acan ke cam kɔrɔp. Malija ba luɔi cia cam. Le ciɛk aɣer arëët ke kɔrɔp thek. Ya luɔi cia cam kɔrɔp Malija. Dɔm thok maŋök ëbɛ̈n acï kuat kuɔ kek cam, ka ke ya diäŋ aŋök, ade raan kɔc aŋök, acï cam ke maŋök. Yïn cam ca. Ŋɔl yïn puɔ̈u. Ana ŋɔl tɔ̈ buɔl lueel wëër yï riɛl piɔ̈u. Riɛl puɔ̈u wek ke diäk tök, ane cɔl më ŋadë ma riɛl puɔ̈u pan Aliap. Ŋɔl buɔl, ŋɔl Aliap. Ane cɔl ma riɛl puɔ̈u, ane cie ben adɔm. Malica. Leŋ ë jat diɛɛr, diäär dït cï dhiɔp ku diäär cïn dhiɔp. Leŋ la tiak. De tade bɔl. Kɔŋ ŋɔr jak raan leec ke raan cï wo cä dït. Raan cï rou rɔ̈mde. Ma pil. Pil Parac ke raan cɔl. Ku raan cuɛi ënë jiëc rëër. Pil Parac. Ma pil ke raan cɔl Duloi. Dɔŋ meth ka. Oh! Ma pil dhiɛl piny. Raan tem röt. Ma pil Guai. Ma pil Guai. 4-0. Ada jaŋ duɔt. 4-0. Yïn ë puɔ̈ny, ha? Panan go. Ma gal go. Ma gal go. Ɛn adiɛɛr kënë. Ku tɔ̈ ɛn. Tɔ̈da. Tɔ̈da. Lole. Bɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r kënë. Yɔŋ kï ma gal luel baai ba riɔ̈c pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t, pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t lok dï. Pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t. Ajaŋ. Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t bɛ̈n ɣɔn go ca mu bɛ̈n a jɔt atök dï. Ma gal jam a yen amënë. Pane. Pan Abun Jɔɔk, bɛ̈n Abun Agɔɔk ë köölë. Abun mu. Pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t. Mïr ke thɛɛr wan de. Yeŋa de lëk wec pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t Bor wek Aliap go, kënë Bor piŋ dï. Acu piŋ dɔŋ ë Bor, Bor tɔ̈ gɔ̈k kën. Go gäk ca lueel pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t ë Bor. Ake Bor. Go jäl wal ya. Aluel kuaŋ ŋɔ̈r apan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t akï Bor. Wo kën Bor. Wo pan Abu Bor ë köölë kï pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t. Pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t. Pan Abu Bor ë köölë. Yen apath baba. Nhialic ke wo. An ma thiɔŋ rɔm man, ba kuany. Athiɔŋ rɔm. Yeŋa de cïn kuan, yeŋa ca kuan kuany nɔm Bor. Yeŋa ca kuan kuany nɔm Bor. Ma mer, ma mer ye cam. Ma mer däŋ. Cam. Ku ŋa dɔ̈? Ane yïn lɔŋ jur, ina wäär anɔŋ ka ke bɛ̈t pan Aliap dɛ̈. Yïn ë puɔ̈u nil. Luel raan pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t acï Bor ɣɔn. O cï Bor 2010. Cuk piŋ. Kenya Dur. Wï yer pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t. Ke cɔl kuɔi guɔ kën cat. Kuɔi guɔ kei. Wo cuk muɔ̈th gɔ̈t daai cä ruɔŋ, Madiŋ Bor. Rëëde cɔl kuɔi guɔ kei. Thoŋkï. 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 Totona group. Ayuɔm. Ayuɔm bada. Ayuɔm. 4-0. Adet, adet, adet. Cut Awïr na lök këda raan cɔl Lök. Raan Bun Agɔk ë bebe wɔ tï raan Pul Payam. Abï jal looi lë. Ke jɔ aciek. Ke ya jɔŋ aciek. Luamir. Ke ya juɔŋ. Cɔl Luamir. Man bɛ bï lɛ piny nɔm dac në luɔk këdï. Lɛ piny nɔm dac në luɔk këdï. Bï bɛ cɔc në puɔ̈u këdï. Ane jam këlë. Aywa. Ana jama ye na kan ŋadi kan ke mär. Rapu kan ke mär. Ke kën wede report. Akï wede. Athɔn ma kuc ke. Akuc kan ke kuc yo. Bï thiɔ̈k. Yï cɔɔl bï raan jam ke na jël. Cɔc Ajɔŋ Aciek. Yöŋ dɔ kera ŋa dɔ ke. Kuan Aluek Luek. Aluek Luek. Aluek Luek bï yïr ke cɔc. Aluek Luek. Abï bï ŋa kur ma kuac. Ena kuac. Cɔc Acuɔŋ Lamir. Cɔny Ajuɔŋ ke bebe. Cɔny Ajuɔŋ ke bebe. Aŋot, aŋot. Akïc abä. Adek abä yöt, abä lɛm ke döl bï jam. Jam adï bä tën? Yïn jam adï? Ee raan ë jam ke la cït a, aŋuɛ̈n yï cɔl cït a, cït a yen pel arëët. Ee raan dɔ̈. Ka ye bät bä. Akɔ̈l ë riany nyin. Ye jam adï raan ë? Ajam aŋuɛ̈n yï cɔl cït a. Ku cït a yen kɔc. Aku cït a yen pel arëët. Ë kɛn jɔ jak aca be dhuk arëët, cït a ku nɔŋ cï kuɔth yic. Cï dɔm yic. Cï dɔm yic. Ka ca mïn en. Ba rok yic. Yen mën aca be dhuk tiɛk dɔ en ken kë cɔl looi. Yïn acï be pel arëët ëmënë. Yïn acï be pel arëët. Ka nɔŋ raan ca yen en bï cam ken kë cɔl looi. Maten. Thak yic bär mac. Yen man Ajuɔŋ kënë. Ba ku. Yen man Ajuɔŋ jɔt adë kënë. Yen man Ajuɔŋ. Ha? Kɔc lok rɛn nu. Kɔc lok, kɔc lok. Ŋa kënë mɛn? Bada ira cɔl, cɔl, cɔl. Kɔc dït. Kɔc dït. Wek aa yïn aa ka puɔth wek aa. Na cï kɔc Bun Agɔk bä ye kɔc ya jɔ, kɔc jï ŋut ya. Yïn aca nɔ̈k wo yïr. Mɔny Aliɛr wït ë gäu. Yïr ë 4-0. Ee col. Ɣɔc puɔɔr, ɣɔc juöth, ɣɔc puɔɔr, col Aliɛr pan Juba. Rin cɔl ɣɔc juöth, ɣɔc puɔɔr. Thuɔn yen nɔm dɔrɔ bot. Këdï ye cɔl col Aliɛr aguäär, ɣɔc puɔɔr, ɣɔc juöth pan Juba. Tök raan ë cɔl Madhoŋ Rɔɔk Anyaŋ Aliɛr, Yaŋ pan Koc. Wɔ nɔŋ Macäär pan Juba. Wɔ cak muɔɔth kɔc daai Juba. Wït ë thök Bor me. Ai bebe Mayɔm Riak. Mayɔm Riak bebe. Waziri wa Tuleya mkubwa Mayɔm Riak. Mayɔm Riak ke bebe. Jɔŋ Riak. Mayɔm Riak bebe. Yen aya tïŋ ënë raan ë tuk ë guöp lɔ Jonglei State. Wa kuc ë Burdeŋ ye raan thɛɛr cï lueel Ayɔŋ Baai tënë. Ë Mayɔm Riak. Ë Mayɔm Riak ë kɔc diäär dhëric. Ë këriëëc arëët, ë këriëëc arëët, wek thïn ë tik ai këda en, ana nyin jal ya kïn ë tik. Mayɔm Riak ë kɔc abëric. Ë kɔc abëric ke Mayɔm Riak. Jɔŋ Riak. Kɔc abëric ke Mayɔm Riak. Kɔc abëric ke Mayɔm Riak. Mayɔm acïn kuac. Adam Gacin. Kɔc de cï dɔm cin. Kɔc de cï dɔm cin, Mayɔm Riak, arëk nɔm luɔk, luɔk cin kuac, kudut wai lɛi. Mayɔm Riak en kɔc. Kɔc de abëric, duŋ dau, duŋ dau, duŋ dau. Kɔc abëric ke Mayɔm Riak. Kɔc de ligë. Mayɔm Riak kɔc abëric. Cï Mayɔm puɔ̈l. Mayɔm Riak en kɔc. Mayɔm Riak en kɔc. Mayɔm Riak en kɔc. Mayɔm Akuany Aliɛr. Mayɔm Riak en kɔc. Mayɔm Riak en kɔc abëric. Ya salam, ya salam, ya. Ba cï cin maŋ bɛ̈n Mayɔm Riak. Mayɔm Riak en kɔc abëric. Okay, okay, okay. Ë mɛnh dhil Riak, Mayɔm Riak, Riak. Mayɔm Riak, Mayɔm. Mayɔm Riak, Mayɔm, wek kɔc Bor, aa luel anyɛckë. Ayen kac ka piɛth. Kac ka piɛth. Mayɔm Riak en kɔc abëric. Cï Mayɔm athɔ̈r. Mayɔm, Mayɔm. Akɔc. Akɔc. Mayɔm Riak akɔc. Mayɔm Riak akɔc. Mayɔm Riak akɔc. Mayɔm Riak akɔc. Mayɔm Anyɛi Wïl Nhial. Wa cuk ë muɔ̈ɔ̈th kɔc tɔ̈ Nairobi, kɔc tɔ̈ Kampala, kɔc tɔ̈ Baidel, kɔc ë Nairobi, kɔc ë Nakuru, Kitale, kɔc tɔ̈ Uganda ëbɛ̈n, kɔc tɔ̈ Nimule. DJ Nyin Maluak paan Nimule. Kɔc tɔ̈ paan cɔl Cirkat, wo Cirkat, wo Cirkat. Kɔc tɔ̈ Logologo. Logologo ma Logologo yïn. Kɔc tɔ̈ paan cɔl Gudele. Gudele ma Gudele Bukura. Kɔc tɔ̈ paan cɔl New Side. New Side Bukura. Juba Town 2. Kɔc tɔ̈ fi wilaya Jonglei, Al Nil al Kubra. Këdït ë cɔl Michael Anyaŋ Mayen. Kɔc cï daai wïr ku kɔc daai we cä muɔ̈ɔ̈th. Daai ke dɔ̈ɔ̈r Mayɔm Riak ë kɔc. Wɔ nɔŋ Cuti Magɔn Acuɔth akën wïr. Wɔ nɔŋ Aluek Luek Agäu Maŋany akën wïr lɔŋ ë Bun Agɔɔk. Wɔ nɔŋ raan ë cɔl Deŋic Parac lɔŋ ë Bun Agɔɔk. Wɔ raan ë cɔl Aluek Luek Maŋany bï bɛ̈n. Wɔ nɔŋ kë cɔl Cuti Magɔn Acuɔth. Wɔ nɔŋ raan dït ë cɔl Deŋic, Deŋ Lec. Wɔ nɔŋ Thoŋkï, yen këdït ë cɔl Todo Nagorok. Wɔ nɔŋ këdït ë cɔl Bun Apor. Wɔ nɔŋ Kenya Jɔŋ Aciëk, yɛn dït ë pan Pulo. Wɔ tɔ̈ pan ë cɔl Guɔl Yar. Ku Ye këdït ë cɔl committee abï dhë miŋ. Wa Natulei Amingi, yen Natulei Akiduku, wa thii wɔ tɔ̈ të cɔl Goliath. Wïïr Agäu ke bä gäu. Wɔ ya lueel kë 4-0, 4-0. Raan Bun Agɔk ë bɛ̈ bei. Mayɔm Riääk, wën wël an raan cɔl Mayɔm But Makir, ku ka mïth nyïïr ke Bor. Ke mïth cï ke nyiɛc cap, ku ke cär bɔ̈ pan ë ren, nɔŋ kɔc ye ke cɔl Bor. We cä ke muɔɔth kɔc daai, daai ke dɔ̈ɔ̈r Nhialic kën week. Yar Arɔu, wun cä muɔɔth. Yar Aŋö, nyan kë raan cɔl Rɔn Aŋö. We cä ke muɔɔth ëbën, yak daai në dɔ̈ɔ̈r. Ku raan cïn monyde yur, monydu yɔ̈ɔ̈k bï ya yäŋ, go ya ɣoc man we wek röör kɔ̈k kök. Acï monydu yur ke yɔ̈ɔ̈k, ke monyde yï wir. Kan bï ya ɣoc ya. Këdït ë cɔl Magɔn, Kɔn Ajak paan Juba. Cɔl Aɣɔc Makir Juba. Maguaŋ Aguto, Maguaŋ Aguto Madït. Ai tök kɔɔr. We cä ke muɔɔth kɔc daai, daai ke dɔ̈ɔ̈r Nhialic kën week. Puluk anɔŋ 4, Bun Agɔk anɔŋ 0. Cï bï ya Nuɛɛr Baŋga, but aba ja wo yöŋ lɔ rɔt de kööl. Ye wïïr ke ye wïïr aba ja ŋin. 4-0. Jacob Dut acä muɔ̈th. Mer Maŋäär, daai ke dɔ̈ɔ̈r mɛnh wël. Le jɔ nhial, le jɔ corona. Paŋ Mariar paan Yɛrou. Thank you so much, cä muɔ̈th Peter Keny. It's too late for our husband to wrestling Peter. Ë nyandït Agɔŋ Adiɛr, cä muɔ̈th Atɔŋ Agök. Cak röör kuɔn cä pol ɣöc yic mɛnh wël. Cak röör kuɔn cä pol ɣöc yic kënë kɔ̈k kɔ̈k. Aye miäk kuël ka bï lɔ medani. Aye miäk tik miŋ ke bï tɔ medani. Yaŋ thɛɛr bï dhë miŋ. Tɔŋ Agɔŋ Adiɛr cä muɔ̈th mɛnh wël. Raan cak din jam baai ba riɔ̈c pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t. Cɔl Magal Acuɔl. Ë cut Magɔn Acuɔth acï kɔn wiɛ̈r Magal Acuɔth. Go jäl lueel a pandït guäär ëbɛ̈n, ba rac pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t. Yen ke wär ye lueel Magal Acuɔth. Ë cï cut Magɔn Acuɔth acï wiɛ̈r. Go lueel a kuc wär looi pan Aliap ba rac pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t. Yen ke de bï wär thïn. Nhialic ke ye Tɔŋ Agɔŋ Adiɛr. Ku tai we cä muɔ̈th, hello. Acïn këdäŋ. Alu ye telepundu. Telepundu. Da bɔ̈ riɔ̈ɔ̈k wïc ɣer pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t miäk. We cä muɔ̈th kɔc tai dai ke puɔth. Jurë 4-0. Kɔɔk yï Buny Riak, Buny Riak ya kɔc yuɔ̈u kɔc kuɔn agok kɔc. We raan cɔl Mayɔm Buti, yuɔ̈u kɔc kuɔn agok kɔc mɛnh wëlë. Amath ke bebe. Na ye mɛnhdan Magaar wëër ye dɔɔk alam, many kënë ke cɔl Alum, mac ku raan aca kuc ye cɔl dït. Mɔr Alum thɔ̈k ënë dɔɔk ke Alum mac, ku në jɔ rɔt thiëk aja kuc yic acɔl dït kënë kual mac. Wulït aye kual mac, abï rin ke piny baden. Amath, mɛnh Makir ke bebe. Amɛnh Makir ka cï bɛ̈ɛ̈i. Amɛnh Makir ka cï Philip Payam ka cï ke bɛ̈ɛ̈i. Kek raan ë cɔl Wulur Cula. Manh Makër. Wow. Amanh Makër ke raan ë cɔl Wulur Cula. Akuɔ̈c raan akuɔ̈c mac raan ë man ben kɔc nyuɔɔth piny ka en thoŋ muɔɔr. Manh Makër ke bebe. Wulur Cula. Wulur Cula ka cï wɛ̈ɛ̈r. Wulur Cula ka cï bɛ̈ɛ̈i, jɔl a Manh Makër. Ënë ye lueel ake wën malënë, aluel aa wën malënë ka cï dɛ cɔɔr yïn. Ënë aluel aa wën, aluel aa wën. Road block. Road block. A block. A kac block. Block. Block kac bï dɔm, kac block. Block. Road block kac bï dɔm. Block. Yï cie bïk. Road block. Road block. Kac dul bïk we jam. Road block. Ye, wudi akeny bol. Block. Bïk. Raan ye cɔl bïk. Road block. Road block. Cei. Block. Road block. Wuni da keny bun. Emena keny bun. Road block. Raan dït pan Juba, road block. Ë cɔl road block. Ake yï tɔp tɔk. Ë cɔl road block. Buna Gɔ̈k ka pol wït. Thok Luɛl ka mat. Thok Luɛl ka mat Makër. Ai clear gär piny kɔt ai we ca muth. Road block. Raan ë cɔl road block. Road block ë dhunɔm. Amaath ke la tiak. Manh Makër. Thok Luɛl Manyaŋ na Manh Makër. Thok Luɛl këda Amaath. Ca muɔ̈th them. Ca muɔ̈th Gaddafi. Mal Mathiaŋ cɔk kën Thok Luɛl. Amaath ke cieŋ kuac. Thok Luɛl ke cieŋ malaya. Thok Luɛl ka Amaath. Thok Luɛl tiam. Buna Gɔ̈k abï cier, Buna Gɔ̈k abï cier wun ala lipen kua cara. Ba ja juɔp apɛi ya jamana. 2010 goku la tiak wär ke cɔl mɛnh wëlën. 2010 gua yurë mɛnh kɛ̈i diɛ goku la tiak. Road block ë dhunɔm. Buna Gɔ̈k gɔ̈k rɔt loc 2010. Loku tiak Kenya dor aba ja juɔp. Yïrë 4-0. Yïrë 4-0. Wɔ nɔŋ raan cɔl Wul Dodot ë Jɔŋ Mabor. 4-0. Kenya dor juɔp 2010 mɛnh malë. Jacob Agany, ca muɔ̈th Agany champion. Wɔ bï la tiak ë kööl wɔ la tiak. 2010. Yïrë 4-0. Ba ja gɔ̈r pɛ̈i alɛny cï bï ja. Cï raan ëbɛ̈n kara Kenya dor ke bï juɔp. Wɔ tɔ̈ paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, pan Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈t. Ë dië cɔl Manh Makër. Deŋ Parac ke jam ë piny. Dai Faraj. Gak ke jam bei. Na pɔl. Yïn a jai yök ke dïk raan gak. Gak ke ri. Acie ri. Akër cïn ma kɔn a jɔ ka yï kure kɔc ëbën. Iwe jam. Arë tiaw. Iwe jam kele. We jam we ŋut tɛɛr, Cuti Magɔt bï we la, we la Bun Agɔk. Okay. Dai Faraj. Dai Faraj. Bɛ̈ny. Wai Magak. Dai Faraj. Deŋic Faraj. Deŋic Faraj. Wïïr ë jaba gal wek kɔc taai, we ca muɔ̈th. Wën yï Faraj ke bɛ̈ɛ̈i bei, raan nhiɛɛr ë jäl. Ha? Yïn jam dï? Ë juri kën jök, ë jɔ juri mu, amu raan thïn nɔm piny ba cï bɔ̈ la wën. Acie ka kuc yïn ë, juri Magɔt. Kuc yïn ë rin. Na raan ya wïny yic ë ma cieŋ dɛn a wɛ̈r wɔ ka puɔth. Raan bën aya ka ca. Dhal ku puɔth ɛn. Kuan Magɔt dït kɔ̈ɔ̈t. Jɔ Magɔt kɔ̈ɔ̈t ya ku yï puɔth. Thɔ̈r aye thɔ̈ŋ puɔth, raan ye ja thɔ̈ŋ, kuɔnden ë thɔ̈ŋ thɔn woŋ. Athu bɔ Gäräŋ Mabiöör. Aywa, aywa, Gäräŋ Mabiöör aye baai bɛ̈ ke ja Gäräŋ. Ku cït Gäräŋ. Thɔn kuɛɛr acie thɔn ë ke thɔn abï ja thou, ke cïn ye thɛɛr. Ke cï thɛɛr yeth. Ken ke ja lueel Deŋic Maciëŋ ayïn acï puɔth thɔn woŋ. Deŋic Maciëŋ. Mathiën ë ja yɔt wei. Mathiën. Mathiën. Ayuɔp. Yeŋa bɔ̈? Jeda. Ai luɛk ëlë. Ai luɛk ëlë. Amɛn ke Deŋ Faraj athöŋ puɔ̈u ke thɔn woŋ. Ŋa? Aluɛk athöŋ puɔ̈u ke thɔn woŋ. Thɔn woŋ? Ana thɔn woŋ dɔ̈ɔ̈r nhom juɔc. Ai gɔm bɛ̈r wɛ̈t kënë. Bɛ̈r wɛ̈tda. Anɔŋ kɔc jat rin nɔm agalac kuɔth ë jam ke lë. An baai ba dɔ̈ɔ̈r pan Ajaŋ Duɔ̈t. Ŋö kï lɔ ke dï pan Ajaŋ Duɔ̈t? Pan Ajaŋ Duɔ̈t kan cï riääk. Run ë kënë. Ku ya mɛc piny aya piny thɛɛr. Yï cïn Ajaŋ Duɔ̈t ë raan dï noi? Ajaŋ Duɔ̈t cï mɔny Tuic mën. Ee raan Kɔŋɔr. Ee mɔny Tuic, raan Kɔŋɔr. Acïn kë kuɔc, mɛn aliɛr agɔ̈k. Acïn kë riɛc bɛ̈n. Yïn akuc. Acä ba kɔŋ rɛɛc ka nyiɛɛn. Cïn acïn. Ada yuɔm awa. Rɛ̈ɛ̈r yuɔm aka nyiɛc ake mɔny Tuic. Mathiën. Raan kɔc tëde piɛth ayuɔm nhiaar guɔ̈p walai. Wïïr ë puɔ̈u nil ku Deŋ Faraj ke bɛ̈ɛ̈i bei. Wïïr ë puɔ̈u nil. Cï dak arëët walai. Luel amɛn aliɛr aguär aka cïn kë kuɔ̈c. We ca muɔ̈th kɔc daai, wïïr ë cä gal, Deŋic Faraj ja bɛ̈ɛ̈i bei. Na cï Deŋic wïïr ke raan ë cɔl Aluek Luek Maŋany Agäu ke bï bei. We ca muɔ̈th kɔc daai, pɛ̈th yic ku pec. News ku ya abï tïŋ ke nɔ̈k bï yï kek aa lëu bï naŋ kööl lëu bï ke nhïïm kuɔ̈t kek nhial taŋ ë kɔc. Wïïr ë puɔ̈u nil. Bï naŋ ayaŋ path bï gaar ku yäŋ meth ke bï ya lek atem bï kɔ̈u. Cïn, ku raan ëbɛ̈n alëu bï police alëu bï. Wïïr ë puɔ̈u nil. Ke cïn mën de yï bï nhom nhial, rɔt ka looi last year, cïn wïïr looi tɛ̈n. Yï tueŋ man abï rac ke jɔŋ. Ke thɔn wɛn. Daai ke dɔ̈ɔ̈r kɔc daai, wïïr ë puɔ̈u nil. Wek kɔc pur payam, wek aa gäär ëtïc akuɔc. Këda thën, de bï dhal, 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 lɔ bï la muɔny nɔm ku muk bï duëër kök alam ë Malual, ku bï lok ë dï, ku bï dhil dɔɔk. Ya, ba jam acï mïth la. Ha? Ya. Ayen. Aduɔ̈n. Ata jurin. 30 minutes, 30 minutes. Däŋ ë Faraj ke bɛ̈ɛ̈i bei. Däŋ ë Faraj. Däŋ ë Faraj. Däŋ ë Faraj. Ha? Däŋ ë Faraj. Akol Diak. Akol Diak. Yen Akol Diak. Kuda cï gam. Duɔ̈k acï rɔt rɛc. Acï rɔt pït. Juda, Juda, Juda thuk rɛc. Däŋ ë Faraj. Däŋ ë Faraj ka Akol Diak. Makur Makuac Akol Diak. Däŋ ë Faraj. Maciëk Faraj. Makur Makuac Akol Diak. Makur Faraj, Makur Makuac. Thoŋi. Yïn gɔl raan diä. Yïn abï bɛ̈n. Thoŋi. Ton ton. Makur Makuac ke raan ë cɔl. Makur Makuac ke raan ë cɔl Däŋ ë Faraj. Na daai ke door ye clear, gar ke piny clear, very clear miŋ. Kɔc gak. Talata, tabat. Acï baat. Ke jɔ piɔ̈ɔ̈th dɔl riɛɛt. Mïth akɛc kuac raan ë cï Maciëŋ. Däŋ ë Faraj ke raan ë cɔl Akol Diak. Aluel Däŋ ë Faraj jane, an ya cï baat. Ca muɔ̈th Macalot, ca muɔ̈th. Nyan Bol Maŋuak, nyan Aɣɛc Guur. Yïn ë puɔ̈ndït. Yïn ë puɔ̈ndït. Ca kɔn nɔ̈k la. Yïn ë puɔ̈ndït. Yïn ë puɔ̈ndït ya jama. Yïn ë 4-0. Akol Diak ke raan cɔl Däŋ Faraj. Na bï bɛ̈n Puluk anɔŋ 4, ku Bunagɔk anɔŋ 0. Wacar abï dhil tɔ̈ Bunagɔk. Lueth cïn yak lueel acï diäk acïk lëu. Bun Agɔk abï dhil jäl tuk ë döör. Ku na cï Bun Agɔk acï bï ba tuk Deŋ yic Faraj, ka ba lɛm ke löm guɔ bï ja cïïth baai Bun Agɔk. Na cie jam lueth, ayïk aya gur nyin ɛn miŋkï. Bɛ̈ny Deŋ yic. Deŋ yic Faraj ke buk kën aköl diäk. Deŋ yic Bär. Hello? Tɔ̈ guɔl yɛn. Tɔ̈ guɔl yɛn. Ja bɛ̈n wɔ ke yök. Deŋ yic Faraj ke raan cɔl Akol Diaŋ. Deŋ yic Faraj ke Akol Diaŋ cï bɛ̈n, yöŋ kɔ̈u yï. Deŋ yic Faraj ke Akol Diaŋ. Deŋ yic Faraj ke Akol Diaŋ. Deŋ yic Faraj ke Akol Diaŋ. Makur Makuac ke Deŋ yic Faraj. Na ye clear ke gär ke piny wec amuth. Akol Diaŋ, Deŋ yic Faraj ke Akol Diaŋ. Kɔc kïr. Dït ë cɔl komite de miŋ, ala tiak. Yök nyan gɔ̈k alɛth ëmënë. Nyan gɔ̈k ke Deŋ yic Faraj. Ika Gäräŋ, Gäräŋ, tɔ̈ ka Faraj nyin. Deŋ yic Faraj ku Akol Diaŋ. Akol Diaŋ ke cieŋ thiith. Akol Diaŋ ke cieŋ thiith ë thar. Jamuɔ̈th Charlotte. Thank you so much for watching. Jamuɔ̈th mɛnh Malɛn. Jɔ Bol Maŋuak ku Dual Mama. Deŋ yic Faraj ke Akol Diaŋ. Akol Diaŋ Makuac, Akol Diaŋ Makuac, keke Deŋ yic Faraj, Akol Diaŋ Makuac ke Deŋ yic Faraj amac, Akol Diaŋ Makuac ke Deŋ yic Akol Diaŋ Makuac ke Deŋ yic. Akol Diaŋ Makuac ke Deŋ yic Faraj, aja kuc ye ŋuc cï Deŋ yic taak, aye rɔt thal bï në bac. Aluel anɔŋ wathok nyaŋ, aduöör tuut lɔŋ tök, aluel aŋun tök. Na pat, aluel aŋun tök, Deŋ yic Faraj ke Akol Diaŋ. Acï duöör leec, aluel aŋun tök, acï tuany cïn, Deŋ yic dɔm cïn. Rɔt maan bac ye kut lɔŋ cïn, atɔ̈ ke kalata, aluel ai lɔŋ cïn, ye lɔ bac ye ka kac ke kalata. Deŋ yic Faraj aluel ai ke kalata lɔŋ ben. Man, kut lɔŋ cïn alɔ bac ka pɛl. Ku tuŋ me cam Akol Diaŋ Makuac ë tääu. Deŋ yic Faraj ke Akol Diaŋ. Kalata lɔŋ ke dhia. Manu, luel këdiɛ̈n ë kalata lɔŋ ke dhia. Ë baai ëbɛ̈n jɔl ë tïŋ ë ca leŋ acï bï jam arë apuk ë pɛ̈i ka yuɔ̈p leŋ manu. Yen aca leŋ dïït ë piny kɛc microphone ku jɔl a kërɛɛc. Adhɔ̈k raan cïn ëkë. Gäräŋ. Adhɔ̈k raan cïn. Unless they are network in Israel, Döŋ tök. Almost 24/7. Abï lui tɛ̈n. Yen, kɔc aake cïn dɔm, ku acïn alɔ piny. Cï lui tɛ̈n. Ai, ku bɛ̈n ke cin ku acï rɔt lɔ̈ŋ ë guɔ̈p arëët yï. Akë ke cin. Ë man wa ke bɛ̈n. Deŋ Bär aye kɔ̈k ëna köl diäk. Deŋ Bär aye kɔ̈k ëna köl diäk. Kɔc ke ŋuan aköl, kɔc ke ŋuan aake guac, alɔŋ Buna. Juëc ë 4-0. Lek a luek luek bɛ̈i wär ma. Ë 4-0, yen ë kac ke 4-0. Aduël, Aduël Manuel, ë thɔn Buna Gɔk Payam. Duël ke bɛ̈i. Ë thɔn Duël. Aduël. Aduël ke bɛ̈i, Aduël. Aduël Manuel ka tɔ̈ medan yic. Aduël Manuel ka tɔ̈ medan yic. Bɛ̈ny Parac ë kɔc, Buna Gɔk, 4-0, Philip Akanyal, Yït en yït dhoŋuan ke jɔ bɛ̈n, ku yït ë gɔ̈ɔ̈r raan tɔ kuc kuc kuc. Yït aŋoot, yït akën go thök, ku bï jɔl a tɔŋ kɔc kɔ̈k. Madïŋ, Madïŋ Manuel, Aduël Manuel, Duël ke bɛ̈i, Aduël Manuel. Ke wëndït, Pan Ajaŋ Duɔt. 4-0, Buna Gɔk anɔŋ 4-0, Philip Akanyal, Madïŋdït, Aduël Manuel, Aduël Manuel, ë thɔn töŋdït Buna Gɔk, thɔn töŋdït Buna Gɔk, Aduël Manuel, Aduël Manuel, Aduël. Raan ë cɔl Aduël, Aduël. Adari nawa. Aduël. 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 Raan ë cɔl Aduël. Raan ë cɔl Aduël. Wädiɛ̈ luek luek acä luek luek agäu Maŋany Wïr. Kamera bï thiëëk. Wädɛ̈ nu raan ë cɔl Awaar Piɔk abï dhil wïr ke raan ë cɔl Wani Macar Alathei. Ya Jɔŋlei kënë Mundari. Or Adhiu Mayan Miŋ, Mayan Deŋ Luɛɛth kë kɔ̈k Jɔŋlei. Bï dhil cie raan yuɛ̈r ëkööl. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Rest in peace, Mayan Deŋ Luɛɛth, yïn cu wun dhiëëu, wun buk ya ta yuric baba. Dhaman du cï bɛ̈n Nhialic kënë yïn, wɔ bï jap a yök paan Nhialic. Lɛ̈ŋku Mayan Deŋ Luɛɛth, yïn Nhialic bï tääu kum cuic yic, ku kɔc daai yur ëköölë. Nhialic kënë yïn, ku Nhialic abï thieei, Mayan Deŋ Luɛɛth. Nhialic paan Duk, Duk Padiɛɛr, Duk Payuɔl, Duk kën ëbën. Nhialic paan Jɔŋlei, Nhialic paan Greater Bor, Nhialic cak yïn piny nɔm. Nhialic kënë yïn Mayan Deŋ Luɛɛth. Ë Mukthul. Mukthul aya. Ë Mukthul ka Aduël. Mukthul aya. Ka Aduël. Mukthul aya ke bɛ̈i. Ee yen Col Yak ca muɔ̈th tawila. Col Yak ca muɔ̈th. Ee raan dït ë cɔl Col Yak paan Juba. Ca muɔ̈th tawila. Raan cï wɔ ŋaany wɔ kɔ̈k ayäŋ. Nhialic kënë yen. Nhialic bï tääu kuŋ cuic. Nɔŋ këdït cï riɔ̈ɔ̈k paan Jonglei State, lɔŋ wrestling area ku diäk këden ye looi piny. Cie lui, ye lui käk raan yic piɛŋ. Cï Nhialic nyaai malec. Nhialic kënë yïn mɛn Deŋ Luɛl. We ca muɔ̈th we kɔc daai lon dɛɛi wïk. Road block abï bɛ̈n, road block. Road block. Road block ë rɛɛc we kɔc daai, road block ë wun acï thiëc, cï lueel baba, an cï la kec bon. Cï lueel acï raan thou yïr ke ye puk, acie puk, ke wun lueel acie puk, ku lueel raan aba nɔ̈k, road block. Road block. Wala buna Agɔk apol wït. Wala buna Agɔk apol wït. Number 9 ke tɔ̈ göl. Wek buna Agɔk, kɔ̈k guai acie be pol wït. Wek yïn mai kɔ̈u. Wek apol wït. Kɔ̈k guai acie be pol wït ma. Wek wït lo rɛc. Oi. Buk thul ayaŋ. Baku. Raan cɔl ŋa? Raan cɔl ŋa? Raan cɔl ŋa raan? Kën jök am thul. Kan kë kɔc, bï kɔc käŋ guar cin. Kɔc media ŋic piny, ŋic piny wek aa kan. Ë Muthul Ayaŋ ë kën jök. Ku jɔl a ke buk me Muthul Ayaŋ ë kën jök. Road block acïn raan bun Agɔk. Wën akeny bun Agɔk kën tɔ̈ ku thok. Road, Muthul Ayaŋ kën kën jök. Muthul Ayaŋ kën jök. Muthul raan tɔ̈. Muthul Ayaŋ raan tɔ̈. Muthul Ayaŋ ë kën jök dɔm. Cï dɔm, cï dɔm nyarëc këthin. Hey! Dɔm lɔ. Muthul Ayaŋ alele guac, Muthul Ayaŋ ë guac. Alele acï referee acï confirm. Acï ya. Yïn ë puɔ̈r wan. Gäräŋ. Gäräŋ. Gäräŋ ye puɔ̈r wan. Bun Agɔk wan. Yïn ë puɔ̈r wan. Hey, Baba. Ba, yeah. Dai 4-1. Amadu, Amadu, gol ciën, medan acï thiaŋ arëët. piny naŋ kɔc. Pat ke medan yic. Ku bï medan bï Aluel kɔc Uganda bär Uganda. Aluel bär Uganda päl këdu looi. Aluel bär dhuk rɔt Uganda. Awär kuɔt Uganda. Ma cïn ŋa baŋ ke ben medan yic. Ma cïn ŋa baŋ ke ben medan yic. Röör Apok acï juëc medan yic. Wek acä keek yɔ̈ɔ̈k ba dhuk ciëën. Thon acï juëc medan yic arëët. Thon ajuëc medan yic. Takë kɔc yic. Takë kɔc yic, kɔc ajuëc. Yïn ë 4-1. Yuda kac, limir 9, Buna Agɔ̈k 1. Ë loi Matut ke bɛ̈ɛ̈i bei. Këdɔ yï riɛɛr. Kɔc ke ŋuan aa kɔc, Yuda kac 9 ëbɛ̈n. Ku ke gɔ̈ɔ̈r raan tëde tem ku bï tem. Ke yen ka yiël ëköölë. Kam Buna Agɔ̈k, ku ja piny payam. Ke kɔc yït, kɔc Yuda, Yuda kac. Ë loi Matut dït. Baba. Aluel ba dhorɔ Uganda. Loi Matut dït. Matut dït. Matut dït. Ruaŋ këde bɛ looi këde water ke, cï këde looi puɔth ëköölë. Loi Matut dït. Martin. Martin. Oh, cï Matut dït bɛ̈ɛ̈i. Matut dït aca bɛ̈ɛ̈i. Yïn ë ŋɛny ayuɔm. Matut dït. Matut dït. Yök dɔ. Bar wara bɔtha. Aloi Matut dït. Bar bɔtha. Yïn war kedï? Ane ja raan rɔt thiëk acie daŋ. Ka, ye yïn ŋa, yïn ë ŋa? Eke Malith Abui. Yïn jam raan rɔt thiëk acie lok dï? Raan rɔt thiëk acie daŋ wany. Cie daŋ wany? Acie daŋ wany, can ë rɔt thiëk akɔn cam. Ku cïn go cam? Ku acï go cam. Ku na cam ŋö lok dï? Ka cï puath rɔt thiëk anyi aku cïn la nïn raan dït ke nïn. Aŋuɛ̈n bï ya yïn nin piny? Ane nin piny, an aruɔ̈u ke ke wën akɔ̈u ke cäŋ maŋuak ke ka röt thiëk ca jɔt ca guaar ka. Ëla path ba. Ë Matur dut liŋ. Matur aloi. Lueel raan, raan thiëc cï dɔm ŋuany. Man wek kɔn röt thiëc duɔ̈k ke guɔ cam röt thiëc kën cam. Loi Matut dït. Raan thiëc kɔn ŋa ya? Riɛp kën aloi Matut dït. Raan thiëc kɔn ŋa raan thiëc? Riɛp kën aloi Matut dït. Loi Matut dït kën raan cɔl Riɛp. Buna Agɔ̈k, loi Matut dït. Aye clear kar ke. Loi Matut dït ke raan cɔl Riɛp. Loi Matut dït kën Ariɔp. Ca muɔ̈th. Nyan aɣɛc buk. Loi Matur kën Ariɔp. Loi Matur kën Ariɔp. Loi Matur kën Ariɔp. Loi Matur kën Ariɔp. Ayuɔp puɔth, ayuɔp. Loi Matur dït kën Ariɔp. Loi Matur dït kën Ariɔp. Lony ke thiënhom bɔ̈ woŋ yic. Riɔp ke cï kɔ̈u wɛl. Lony ka riɔp. Acï guut. Acï guut. Ke woŋ thɔ̈r yic. Mayen nɔp diäk piau. Lony ka riɔp. Lony ka riɔp. Lony ka riɔp. Lony ka riɔp. Acï guut, Lony ka riɔp. Cï lo. Cï Lony lo. Oh, Lony raan kuany. 5-1. 5-1. Ajal athii kɔ̈u. Maduk. Maduk jɔt athii kɔ̈u, ŋudɔ. Jɔt athii adhiau. Ye 5-1. Lony Matut ye raan kuany. Du dhiau kaman jɔt. Kɔc cie dhiau yïn raan diɛ̈. Kɔc cie dhiau yïn mën. Dɔn athii ka raan athii. Du dhiau, du dhiau, yïn wadhu. Du wadhu miɛt raan diɛ̈. Yïn 5-1. Yïn 5-1. Yïn 5-1. Hey. Ku ciɛɛr wïr koc alë ke ba thuiith. Abï ciɛɛr wïr koc ba thuiith ya jamana. Ku ciɛɛr wïr koc ba thuiith amanɔn. Yïn ë cɔl Thɔn Agɔŋ Adiɛɛr, aca muɔ̈ɔ̈th diktor Thɔn Agɔŋ Adiɛɛr. Wïr abï rɔt loc yï wïr koc. Kënë Pathuyith. Bï rɔt loc yï wïr tui ke Bor Juba. Wɔ kɔɔr raan cɔl road block. Road block acïn raan ë payam ë. Abï rɔt loc yï wïr Pathuyith kënë ke cɔl Koc Yetu. Abï rɔt loc yï wïr tui ke Bor paan ë cɔl Juba. Ku loku tiak, ku loku thïn, ku daai ke. Wïr ë 5. Aluel ayuel ayï thök ayuɔm atet. Buna Gɔ̈k, nyin ë, Apuny Payam, ë luel ayï diɛ cï thök, ë ke thiëër acï thök. So, wɔ kɔɔr raan Buna Gɔ̈k, ë cän bï lueel ëdë, yï acï thök. Ëmën cä yɔ̈ɔ̈m ë lueel. Yïn arac, yïn acï lɔ piny tol lɔ wën. Ai yɔ̈ɔ̈k röt thiëëk aa ke nyuc, yïn adït lɔ̈ɔ̈ŋ ku adït lɔ̈ɔ̈ŋ, ë. Ee, mën akek aa ye rac ke pɛɛi. Na ye rac ke pɛɛi bï da bɛ̈n bei raan thiäär ma ke yïn ariak, ke yïn ka gɛm kuɛt kɔ̈k ayï ka kɛɛr. Ku na lɔ kɔc kɔ̈k lɔ kɛɛr kɔ̈th ka lɔ ya. Ee yen, wek baai cäk piny, acï kɛɛc cï lueel, ke bɛ̈ny ë Buna Gɔ̈k, ku ayuɔ̈ɔ̈m, acïk lueel, Buna Gɔ̈k Payam, ku Puluk Payam, acï thök, ee thök raan thiëër. So, kë cï bɛ̈n, ee dɔɔr acï yen, na cï kɔ̈k Puluk Payam, yen acï yen lɔɔr. Abɛ̈n jal tïŋ kënë ë time, bï wïïr lɔ, wën bï jal lɔ dï, abï commissioner abï jal lueel. Dhaman, wïïr acï thök, wïïr Puluk, ku wïïr ë Buna Gɔ̈k acï thök. Raan ë kun wïïr, ani cɔl Garaŋ Akuɔ̈k. Jule, ani cɔl Garaŋ Akuɔ̈k. Raan ë cɔl, raan ë Muɔ̈k. Thank you, Garaŋ Akuɔ̈k. Welcome. Thank you. Buna Gɔ̈k ku Puluk acï kɔc ke thiëër bɛ̈n ka wïïr medan. Yïn kɔc 5-1. Amën yen, yïn ë lɔ payamda. Medan, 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 lɔri jɔt kɔc kɔ̈k. Lɔri jɔt kɔc kɔ̈k, chairman. Jakë medan tëë. Jakë medan tëë. Jakë be thiai bɛ̈n. Jakë medan bɛ̈n. Tëëkë medan. Ana kɔn ana kɛɛr muthul, ana kɛɛr muthul akaar bï bɛ̈n medan. Anɔr ana kɛɛr muthul. Ku kë cït yïn ye aca kɔn rɔt be looi. Ba raan duɔ̈ɔ̈r abɛ̈i ke raan tök. Ba raan duɔ̈ɔ̈r abɛ̈i ke raan tök. Ke yïn ee muthul. Akɛɛr manu, akɛɛr aa kɔc thiaak ë wär cï mën kɔc pur payam, lanu abï gup liɛɛr alë baden wït akɔc bï looi kɔc le gup arëët. Ku yen wek aa tɔ̈ recognize nɔm akur bak arëër, wek aa yï tɔ̈ tup arëët. Ɣɛn arëër aduɔk kur ba ya lɔ ke tɛ̈ wun piny amath, na ca koor ya arëët ke lɔ recognize ba dek ba liir ku lɔ yï guɔ̈p. Ɣɛn Wït acï yen, wït acï yen, lɔŋ acï kɔc bï, ama puk payam. Kɔc daai wït yen ake cɔl dɔɔr. Dɔɔr akuɔp wït ŋa? We ca muɔ̈th kɔc daai wït Bun Agɔ̈k ke cɔl Puluk. Acï thök 5-1. Thank you so much. Nɔn cïn we daai, Nhialic kën we daai, we daai ayaŋ. Wɔ bï jɔ yök dhamandɛ. Ë lon cïn we daai, we ca muɔ̈th. Ë committee tɔ̈ peth amïn. Na nɔŋ raan dɛ̈ bï ba yïr, abï jɔ ba yïr amath, I'm tired. Nhialic kën we, we daai yïr. Ma kɔc jam adï? Aka kɔɔr ye. Aluɛɛl ŋö jam mɔ̈u cuandït, ku cïn ŋö ca bɛ yïr kööl. Riɛɛr acie kuɛn muk wɛɛr, acie sabab bɛ yïr. Ke yen ke aluel tɛ̈n ë jam, yen ë baai dït tui Bor. Ai, raan wën cɔl thany ke Bor, Bor ë jam. Wek acï bɛ thany wään nɔn nïm kɔ̈k thïn nïm. Kɔn ye wacï kɔc cɔl thany. Baai dït ka bï ja gɔ̈k. Ë ka bï ja gɔ̈k. Ma wun wal. Wït ayen dɔɔr. Wït ayen dɔɔr. Ya dɔɔr yer ŋa? Manik. Alodi. Ma wun wal, wït ayen kɔc kueer wën kɔc daai. Ma wun wal, raan ë cɔl ŋa? Dut. Dut Makër ma wun wal. Jam muɔ̈th col. Duaar raandiɛ̈. Jam muɔ̈th col wila. Ai dhïc, ai dhïc. Nika Gäräŋ. Gäräŋ kɔc ke dï yuɛ̈r. Ku thökë. Ma wun wal. Ma wun wal kënë Dut. Acï thɔ̈r. Cï ma wun gut. Acï ma wun wal thɔ̈r. Wun wal raan thɔ̈r. Wun wal raan thɔ̈r. Ë bär lɔ. Wun wal kën raan ë cɔl Dut. Wun wal kën Dut. Dut. A diäär ka ye ŋuan ŋic, ayï lueel diäär, wan we yï man ayï dɛ kuany yï cök, ërac de diäär ayï. Ka wun wal kën Dut. Ka ke bï yï thïk dït piny kany. A diäär ka ye lueel ke ka kën wun wal ye ŋuan ŋic raan bɛ̈n baai. A diäär ka ye lueel ke, man wa wok ake bï yï thïk yï, na cuk ca yï diäär, na cuk ca yï rok diäär, man am ril bï. Ë wën diäär ye lueel ke, yen atɔ̈. Ma wun wal kën Dut. Yen akur ba këde ca ba mi duk ke tök. Yïr akɔc ke dhïc, acï kɔc dhïc thök, ke yïr ë thök. Ënë ku bï Maduk aa tïŋ wei wek diäk tɛ̈n. Ee kɔc akuma ayek lueel ya. Madöl. Bï Maduk ya. Kɔc kɔ̈k awiɛ̈r kënë kɔ̈k ëbɛ̈n. Kɔc wuɔ̈n. Tïŋ payam. Ee Manu ke dɔ̈ɔ̈r. Akɔɔr röör an tök në. Abu Yum ke dɔ̈ɔ̈r. Abu Yum payam kënë dɔ̈ɔ̈r. Abu Yum payam ke dɔ̈ɔ̈r. Ayï raan ë tɔŋ ade ke naŋ many tök, een acuk kɔɔr bï guɔ dɔk ë mënë, een anɔŋ Saida Aŋoot. Abu Yum payam kënë dɔ̈ɔ̈r. Na ne kɔɔr road block, road block abï ja bɛ̈n. Ke ɣil aye road block kënë. Road block. Yen arɛc ke kaar ë. Road block abï ja bɛ̈n raan ë kɔn road block. Yen ë jama ke ciɛk akënɔŋ ë cök. Yen ë wun wal bï rɔt wal yen ë tui aa yen ana nyar rɔm de tui de wek pan. Road block. Aa, Mamun ë luel a. Ke rin Mamun ë na rin ë nɛn de man ë cɔl Dut. Ku na ë Mamun ë ŋa rin. Dut ke Mamun wal. Okay, okay. Alula, wun wal bï rɔt ke ke Dut. Manu. Dut ke Maun Wal. Mamun yen. Mamun yen ke Dut. Maun Wal kënë Dut. Acï gut. Acï gut. Gäräŋ Jakɔ dɔ̈ŋ ku adak. Bada rani. Road block au bɛ̈n kɔk kɔn road block. Gäräŋ. Gäräŋ. Akɔl ë ruɛɛr. Akɔc. Maun Wal kën Dut akɔc. Bada, ina road block ina wundu. Road block, big. Aywa, yen ka buɔmɛ. Give me road block. Road block open be. Maun Wal ë kɔc kënë Dut. Ënë ŋa cïn ë bɛ̈i? Macɔl Majök. Macɔl Majök ë bɛ̈i bei. Cɔl Majök. Macɔl Majök, kɔc Abuyuŋ payam ka yer kɔc dɔ̈ɔ̈r. Ye Macɔl Majök ŋa? Raan ye cɔl ŋa? Ee mic ke Macɔl Majök. Ca muɔ̈th yak Martin. Oh, Macɔl raan kuany. Macɔl amic kuany. Macɔl Majök amic kuany. Macɔl Majök amic kuany. Cɔl Majök amic kuany. Ee Marir. Ee kë cɔl road block abï bei, road block. 0-1. Abuyuŋ anɔŋ 1, Dɔ̈ɔ̈r 0. Ee, road block go. Road block. Jak block bei da. Ënë ke dït ë cɔl road block. Ai clear kar ke piny. Bɛ̈k block. Ya wak dhuni. Block. Block. Road block. Aja jal road block ayuel. Awon. Awon. Chiba. Road block. Miracle ku ke ai ke ai clear gar ke piny. Roadblock. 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 Block, wël nɔm bï dɔm mɛnh. Block. Block, block bär. Big, big. Big. A roadblock. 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 Aywa. Roadblock. Ë wën a keny buɔn ë cɔl roadblock. Roadblock Mathiaŋ Anyɔɔr. Block. Roadblock. Roadblock. Ë wën a keny buɔn ë yen mɛnh wël ë tääu. Ë wën a keny buɔn. Makuën a keny buɔn roadblock. Kënë Mathiaŋ Anyɔɔr nya cɔk. Wën dït a keny buɔn. Roadblock. Kënë Mathiaŋ Anyɔɔr. Cɔl Makuën a keny buɔn. Roadblock. Roadblock, Makuën a keny. Roadblock, Mathiaŋ Anyɔɔr. Roadblock. Mathiaŋ Anyɔɔr, roadblock. Mathiaŋ Anyɔɔr la piny. La piny, roadblock. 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 Yee, block. Raan ŋö dït roadblock? Roadblock. Road, road, roadblock. Road aye thiëk. Giant. The guy move like a tiger. Roadblock. Roadblock. Makuën a keny buɔn. Wundït arëët. Wulululu. Ka tïŋ wek kɔc daai Juba, ku kɔc daai Ciɛɛr, ku kɔc daai Bor, kɔc ke kɔc Jërut. Kɔc yïr arëët. Ai, ŋɔɔr kïn bɛ̈n. Roadblock. Wek yak lek kek. Roadblock. Roadblock. Jar thiëëk thuɔŋ jaŋ. Wek jar thiëëk kënë. Yak ma tïc yen. Roadblock. Ë cɔl Makuën a keny buɔn. Roadblock, ca jar thiëëk thuɔŋ jaŋ. Wek ke dhil acï thiëëk yic. Ee dhil thiëëk yic. Cïn yen kɔc thiëëk. Nuɛɛr Abaŋga. Nyin media bɛ̈n. Cï pan kawac. Roadblock. Roadblock, ke cï ciɛth, ke wël wɔ. Roadblock ke raan ë cɔl Mathiaŋ Anyɔɔr. Kɔc tɔ̈ medan ë roadblock, ku jam Mathiaŋ Anyɔɔr. Aduɔ̈k thïn. Mathiaŋ Anyɔɔr ke roadblock, Makuën a keny buɔn. Roadblock. Wun a keny buɔn nyi kɔn tɔ̈ ku thom. Nyi ya jɔp wun ŋuak raan cɔl a keny buɔn. Ë tïŋ anyic nyan a keny buɔn. Roadblock. Ake yï, Mathiaŋ Anyɔɔr ku roadblock. Mathiaŋ Anyɔɔr ku roadblock. Ee road. Cï gut. Mathiaŋ Anyɔɔr ala piny. Mathiaŋ Anyɔɔr ala piny. Rop Rɔ̈k raan tɔm. Acï thɔ̈r. Ë nyɔu, acie gɔl nyɔu. Acie gɔl nyɔu cök. Road block. Ke de raan adït awär. Road block ku ja Mathiaŋ Anyɔr. Road block. Mathiaŋ Anyɔr. Arëk thiëëk dït arëët ë karɔm. Akɔc, akɔc, akɔc. Ya. Yït piath, yït piath. Road block ë kɔc Mathiaŋ Anyɔr. Ai, 1-0. Ku kɔc kerou aa kɔc, raan tɔ̈ ke kɔc. Kɔc adöŋ kɔc kerou bï yït bï thök. Atën ajuëc, tën ajuëc, tën raan tɔ̈ ke kɔc. Raan tɔ̈ ke kɔc. Tën ajuëc medani. Tën ajuëc medani. Wën Maluɛth ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ku jɔl a puɔ̈u ka ke bɔ̈, ka ke pɛ̈t, ë ŋɛɛr ku jɔl. Duɔ̈kkë ciëën wek ajuɛɛr ë medani, ka yïr ajuɛɛr ë. Cï ba yuɛn, raan cɔl bï road block piɛth bɛ̈n yïr. Ŋïr. Pathkë röt piny, pathkë kɔc. Ŋïr ke bɛ̈ɛ̈i bei. Abï cïn dɔm akë ye yï, ŋïr. Acɔl ŋïr. Akë ye yï, alë piny. Alë piny. Röt piny aröm. Ai, kɔc aa rɔm, acï thɔɔr. Piny maŋuan, acï ŋeer acï lok go piny. Döŋ minit tök. Ku ja ŋeer röt thiëëk aa rɔm arëët. Ë döŋ dakika 1, duɔ̈k yïn man. Ai. Piny maŋuan, ku ja ŋeer. Ka kɔc. Gäräŋ Akɔl kɔc aa nyuɔɔth Gäräŋ kɔc dɔm dɔm. Hey, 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 hey. Ë lɔ piny, ë lɔ piny. Oh. Yï 1-1. Piny raan guai. Piny ŋeer guai. Dɔɔr 1-1, 1-1, Abuyuŋ 1, Dɔɔr 1. Dɔɔr 1, Abuyuŋ 1. Kɔc kɔ̈k aa kɔc. Wïït kɔc, wïït kɔc. Kɔc, wïït kɔc.